ja komisjonide liikmed ja saalised ja kuulajad. Vaatajatele siis nii palju, et mina olen Igor Taro ja avan tänase Riigikogu keskkonnakomisjoni ja majanduskomisjoni ühise istungi, kus me hakkame arutama tuumaenergia Eestis kasutusele võtu toetamise eelnõu number 431. Et see eelnõu on algatud 55 Riigikogu liikme poolt ja esimene lugemine lõpetati 29. mail. Muudatusettepanekud tähtajaks on meil määratud 5. juuni kell 12. Tänasele arutelule oleme siis lisaks kohale tulnutele kutsunud veel terve hulga erinevaid ühinguid, tulundusühistu, energiaühistu, Eesti Linnastuse Liidu, Kaubandus-Tööstuskojast, Toomet Selli, Jaamade ja Koopise ühingu esindaja. Kõik neist ei soovinud osaleda. Täna kõigile on neile, kes tuli. Ja täna arutelul meil toimubki huvigruppide kuulamine, et täna menetluslike otsuseid ei tee. Iseenesest see debatt tuumaenergia kasutusele võttu üle on nii-öelda arutelu Eesti energeetika pikaplaanile. Selle üle saab aastakümnete pärast. See debatt on Riigikogus käinud juba mõnda aast ja ka ütleme riigi tasandil, et juba mitte aastat tagasi Vabariigi valitsus kutsus kokku tuumaenergia töörühma ja andis ülesandeks koostada selline tasakaalukas ja sõltumatu raport selle kohta, kas sellisel energiatootmisviisi kasutusele võtta Eestis on üldse võimalik. Ja see raport valmis, paljud teavad, eelmise aasta lõpus, seda on siis tutvustatud erinevates komisjonides, seda valitsusele, et ka selle käigus arutelu ja 18. aprillil toimus ka Riigikogu keskkonnakomisjoni eesvõttel olulise tähtsusega riikliku küsimuse arutelu tuumaenergia kasutusele võtu vajadusest ja võimalusest Eestis. Ja nüüd selle eelnõuga me siis nüüd jätkame seda pikka aega juba kestnud debatti. Eelmine nädal oli meil siis keskkonnakomisjoni avalik istung, mis käsitles keskkonna looduskaitse ja kliimaeesmärkide aspekte. Ja täna me siis räägime energiaturust ja majandusest rohkem. Ja ma annaks nüüd sõna kaas esimesele ja abiles. Tänan, Igor. Tere ka minu poolt kõigile. Väga meeldiv, et on nii palju tegelikult meil osale kui väljaspool seda Riigikogu maja. Ja kindlasti need teie arvamused on sellesse paljast teretud. Minu isiklik side on see, et tega selle tuuma energia töörühma kunagine kokkukutsumine on ka valitsus, siis olid ka pikad arutelud, et kas ma peab tegema või kas peab välja selgitama, et kas see on võimalik üleüldse. Noh, ma arvan, et see töörühm on oma töö selles osas teinud. Ja nüüd ongi aeg kaaluda järgmiseks tegelikult. Ja tänane istung on rohkem nagu suunatud kui energeetikale ja majandusele, kuidas on need mõjud, kuidas üldisse pilt sobib. Keskkonna kohta ma ei oska öelda, et keskkonnakomisjon on juhti komisjon ja kindlasti väga põhjal kaalus ka eelmisel avalikul istungil kõiki neid nagu aspekte. Nii et ka omalt poolt ja majanduskomisjoni poolt niisugune konstruktiivne arutelu kindlasti. Ja kuna aeg jälle surub peale, siis enne kui viimus saab teile sõnad peale lugeda, siis püüame aega paegadest kinni hoida, sest muidu meil läheb asi käest ära lihtsalt, et kõik saaksid oma arvamust ka välja öelda, kui ma küsimusel küsida. Aitäh! See on väga hea soovitus ajakohta, et mida nägime mingis kinni peame seda rohkem aega arutuduse küsimustest. Aga nüüd ma tutvustaks tänase istungi reglementi ka. Et me selles osas nagu jaoga pidasime nõu ja leppisime kokku niimoodi, et alustame ettekannetest ja siis lähme lühemalt sõnavõttude juurde. Et ja seejärel tulevad meil siis komisjoni liikmed küsimuse ja arutelu. Ja kokkulepe on selline, et me katsume piirduda siis kahe tunniga, et istung kestab kella 4-ni, 16 tunni. Kui enne seda jääb aeg üle,
siis me oleme valmis andma sõna kommentaarideks liikideks ka nendele külalistele näiteks, kes on Riigikogu liikmetest tulnud lihtsalt kuulama. Et, aga seda juhul, kui komisjoni, kahe komisjoni liikmetest aega üle jääb. Nii, ja ettekannetest on niimoodi, meil kõigepealt alustab Kliimaministeeriumi energeetika ja maavarade asekantsler Jaanus Uiga, kes räägib energiapoliitikast ja tuumaenergiast. Seejärel, 10 minutit siis, seejärel räägib Rohetiigri poolt Andres Veske, tuumaenergia, energia teekaardist, samuti 10 minutit. Seejärel räägib meil Einari Kisel, TalTechi tuleviku energeetika keskuse arendusjuht, Eesti tuumajaama otsuse lahtised küsimused, 10 minutit. Ja Termi Energia juhatuse esimees Kalev Kallemets, kliimaneutraalsusest ja tuumaenergiast, kuni 10 minutit. Ja ettekannete osa lõpetab meil tööandjate keskliidu tegevust AKAS, tööandjate vaade, ettekanne kuni 5 minutit. Ja lühikesed sõnavõtud, seejärel on planeeritud siis meil Eestimaa Looduse Fondi poolt taastuvenergeetika ekspert Ingrid Nielsen, Eesti Elektritööstuse Liidu tegevjuht Tõnis Vare ja Eesti Taastuvenergia Koja volinik Rene Tammist. Nii, et on aru, et kõigil on reglement selge, jälgi küsimus ei ole hetkel, siis hakkame peale. Palun siis Jaanus Uiga, Kliimaministeeriumi eetika ja maavarade asekantsler. Tere kõigile minu poolt, senikaua kuni slaidiks kõigivad. Tutvustan ennast kiirelt. Olen Jaanus, eetika ja maavarade asekantsler Kliimaministeeriumis. Ka maavarade asekantsler olnud. Käin siis läbi siis energiapoliitika vaatele. Kõigile küsimustele kindlasti vastusid jõudnud, kõiki suundi ja vaatame, mis formaadis need vastusest leiame. Võib-olla trendidest pikalt ei räägi, fossiilsete kütuste aeg hakkab läbi saama. Puhta energiatehnoloogiad lähevad soodsamaks, neid on mõistlik rajada ja neid saab rajada praegu. Osad tulevad kunagi tulevikus. Et siin nagu loota, et meil energiavarustuskindlus kuidagi fossiilkütuste baasil tulevikus tagatud oleks või ka energiatootmine. Seda võimalust meil ei ole. Siis lähtume sellest, et peab olema puhas energia. Lähme edasi. Nüüd meil on neid jooniseid energiamajanduse pika plaani kohta päris mitu tehtud. Ma ei hakka neid, see on selline silma nägemise kontrolli ka natuke, et eriti seal tagant peast väga vabandan. Slaidid vaadab teile ka. Et vanuse sõnum siin on põhiline see, et meil kuni 2035. aastani me näeme, et taastuv elektrivõimsused peavad ja saavadki kasvama. Eriti kuni 2030 on maismaal, tulema tublisti üle 2000 megavatti võrreldes tänasega võimsust lisaks, kuni kaks, ja võib-olla ka meretule park, siis oleks veel suurem, aga meil siin piir ette seaseks, et realistlik vaade või võib-olla pessimistlikum vaade, kuidas pidi vaadata. Ja pärast 2030 meretule parkid 1, 2, kui palju iganes meil on potentsiaali, on see 7-8 rohkem gigavetti oleneb, mis on uuringu tulemusreid. See on see üks osa. 2035. aastaks taastuv energiat on rohkem süsteemid. Meil on eesmärk 100% aastas tarvimist toota taastuv elektrist. Aastas 2030 edasi tarvimise kasvudes peame seda kõike ka. Nüüd veel pikem vaal. 2035. me olime pildi ära teinud. Tulime välja ka ministeeriumist kliimakindla majanduse seaduse eelnõuga. Või eelnõu vaadust ei ole välja tulnud, et nende põhimõtetega eelnõu tuleb ilmselt mõne nädala pärast. Ja energeetika on nii tubli olnud, et ambitsiooni tuli kuurde tervikulist lähtuvalt. Vaadati, et selleks, et oleks tööstusel ruumi, oleks teistel sektoritel rohkem aega oma heidet vähendada. Energeetikas on tehnoloogia. Põhimõtteliselt olemus küsimus on hinnas, et 2040 peaksid olema nii elektor kui ka suhtes 100% CO2 vaba. CO2 vaba on oluline nüants, et see tähendab, et biomassi saab jätkuvalt kasutada, aga realistlikult enamik siis
seda CO2 heidet seal elektri tootmist ja soojuse tootmisest 2040 ei peaks enam olema. Kui see seadus sellise nõustub, kindlasti jõuab ka teieni. Kui siis töötasandil on eelnud läbi räägitud. Ja 2022. aastal oli elektris olime piltlikult öeldes 1/3 teest läbinud ja soojuses 2/3 teest. Et no, viimane kolmandik on ikka raskem, aga selline pärit must maa veel ei ole, aga tööd on väga palju vaja teha. Plaan on olemas, kuidas see jõuda ja eks me tee peal korrigeerime neid suundi ka. 2035 pluss siis elektrisüsteem, kui meil oli need uued välisvahendused veel juurde tulevad, mis on praegu planeerimisel, lõplikult seda ei ole tehtud, aga töö käib. Ehk siis uus välisvahendus Lätiga, uus välisvahendus Soomega. Meil oleks üle 4000 või 4000 megavatti välisvahendused. Väga hea, et tipu tarbimine, elering hindab seal tulevikus. Nii, see ei ole veel nagu lõplik hinnaga, aga üle 2000 megavatti võiks olla, sest meil tarbine, elektriarbine ju paratamatult kasvabki läheb kliimaneutraalse majandusmõtte poole. Elektri tarbimine oleneb, kes hindab. Elering hindab see 10 teravatt-tunni kanti, ettevõtlus innovatsioon hihtavõtlus 16 plus teravatt-tund. Peame selleks valmis olla. Selles mõttes see taastuvenergia võimsus, millega seda katta, seda toodangut, taastuvenergia tootmise tundidel on piisavalt meil. Ei pea olema 5500, 6500 võib olla veel rohkem. Et see 16 teravatt-tunni jaoks oleme samuti valmis. Aga no, küsimus on, kuidas see tekib, et kuidas me siis seda kõike rahastame. Oluline jällegi Eesti elektrisüsteemi ei mahu. Kõik jaamad mahuvad siin 400 megavolt ampised, mis on piltlikult öeldes 400 megavolt maksimum suurusega elektrijaam. No, mis tuumajaamade kontekst ettevõtavad öeldes, tähendab neid väike reaktoreid, mis tähendab oma ette piirang. See on see meie süsteem, lihtsalt ei mahu suurem. Soome mahuvad suuremad ka. Ja meil peab olema ka süsteemis, lisaks taastuvatele, või nagu võtke taastuvate baasil olla, hildad võimsust. 1000 megavetti praegu tulevikus, hinnanguliselt 1200. See on juba arvestades kõiki salvestuste ja tarbimise juhtimise mõjust. Eks me vajas see teadmine muutub täpsemaks, võibolla seda saab veel alla poole, sõltub sellest, kui hästi me suudame taastada elektri toodangust. See on kõik selle. Ja sellest umbes 800 megavetti peavad olema niimoodi kiired reservid, mida saab kiiresti üles alla reguleerida. Et igasugune juhitav võimsus ei ole kiirelt reguleerida võimsus. See on oluline elem. Jõuame siis tuumaenergiaga. Teate sinu kõrval on enda üle, et võtame puhtalt energiapoliitika vaata. See, et meil peavad olema nagu nii see olema ohutu, keskkonnanõuete vastav, jäätmete küsimused lahendatud. See kõik on meil lahti kirjutatud sellest tuumaenergia töörühma raportis. Et kui me võtame energiapoliitika vaates, peaks olema väiksem võrdlemüri. See tuumajaam peab vaatuma Eesti elektrisüsteemi, kui ta tuleb. Ehk siis alla 400 megavatti või 400 megavatti. See tähendab, et see on siis väiksem. Siin peab olema konkurentsi võimeline, et me sellega, et meil oleks jõukohane see. Kindel võimsus on ta küll, et teda saab juhtida üles alla. Kas ta on kiire, see on eraldi küsimus. Siis küsimus on, millest ta panustab. Kindlalt juhitavate võimsuste olemasolu ta panustab. Kas ta panustab kiiretesse, sõltub tehnoloogist. Tehnoloogid on alles arendamisel. Saame näha. Ja kõige parem oleks muidugi, kui oleks toetus vaba. Ajaloost oleme toetusavandi lahendusi proovinud. Edaspidi ka. Praegu me näeme, et tuule puhul need 4+4 teravatt-tundi vähem pakkumise otsus on tehtud. Need me korraldame ära. Edasisi toetuse mingitele järgmistele elementidele ei ole mõeldud. Eks siis need on need, mida energiapoliitikast peame vaatama. Ja võibolla vaadata nende juhitavate võidluste poole veel edasi, et siin kus see hind kujunad, et ta kujunad mitme asja kombinatsioonid. Tuumajaamade puhul on kapitali kulu ise. Siin sellised rahvusvahelised analüüsid, või ütleme, rahvusvahel energiagentuur ja OECD ja tuumaenergiagentuur on 2020 ammetanud ja viimati teinud need analüüsid, neil uuemaid veel jõu tulnud. Siin hiljuti on liikunud mingid muud graafikud, et me tegelikult täpselt seda hinda ei tea, aga me ei tee ka otsust. Praegu tuumajaama rajada, me teeme otsus, et tuumajaama rajamise võimekust Eestis luua, et luua see regulatiivne keskkond. Lihtsalt
tuleb tähele panna, et me peame alati ka jälgima seda, et mis siis need tehnoloogilised arengud toimuvad, et kas see hind läheb alla, jääb samaks, läheb kõrgemaks, et see kõik mõjutab samamoodi, kui palju tal töötund hakkab olema, see ka passive factor, see kasutustegur meile. Mida vähem arv töötunde on, seda kallim ta hakkab olema. Niimoodi siis on, me peame seda neid asju jälgima. Lihtsalt energiapoliitilised muudused. Ja lühike kokkuvõte. Ma arvan, et selleni me oleme kõik jõudnud, või enamik jõudnud, et meil peab olema kohaliku tootmist. Välisühendused on ka väga olulised, kasutame neid, aga meil peab kohalik tootmine ka olema. Viimased, eriti siin 2022-2023 seda meile näitasid. Võib-olla nagu aastakümmendane seda näitas midagi muud. Millega me peame praegu tegelema, sõltumata sellest, mis 2035 pluss on võimalik tekkida, on taastuv elektri salvestus. Need on juba praegu turg üksed. Need tulemused on vaja tuua. Ja siis me saame vaadata, mis sinna edasi mahub. Ja samal ajal ka hoides siis neid uksi lahti võimalikele uutele uvastele või süsiniku heitlemise tehnoloogiatele. Lühidalt minu poolt kõik. Aitäh Jaanus Uigale selle sisuka ülevaate eest, et nagu kogu lepsime, siis küsimused jäävad siis ettekannet. Mul paar küsimused ka kirjas, kui komissioni liikmetel tekib, siis antke märku, ma olen kirja. Nii, ja lähme siis edasi nüüd rohetiigriga. Andres Veskest, palun, tuuma energia teekaardis, kuni 10 minutit. Ja tere. Andres Veske mina ja olen energeetik, kaua aega töötanud erinevates energiaettevõtetes, viimati utilitases küll, aga põlevkivi energeetikaga pikalt tegelenud ja olen siis Rohetiigri nõukogu liige. Rohetiiger siis selline organisatsioon, mis koosneb siis ettevõtetest, ettevõtjate ühendusel. Aga alustuseks võib-olla tahaks seda öelda, et rohetiiger tervikuna ei ole kuidagi tuuma energia kui sellise vastu. Tuuma energial on kindel roll maailma energeetikas olemas ja pole vaja kaugele vaadata, et see suhteliselt edulugu ka Soomes näiteks on ringate mööndustega. Aga et me vastu selles mõttes rohetiigna ei ole. Aga kui Igor Taro ütles, et ma räägin tuuma energias, siis energia teekaardi võtmes, siis ausalt öeldes selles võtmes väga palju rääkida ei ole. Ja mõte siis selles, et kui me vaatame meie taastuvenergia arenguid ja tulles tagasi selle sama pildi juurde, mis Jaanus siin alles näitas, et siis seal oli kirjas, et 2029. aastal on meil maismaal juba 2350 megavatti maismatuult. 2033. aastal on 1000 megavatti lisandub merre. Te teate ju, et meil on täna juba üle 800 megavatti päikesesse installeeritud. Momentil küll natukene üle 400 megavatti tuulde. Ehitatakse mitmeid salvesteid, võiks võib-olla välja tuua, suurimad, mis töös praegu on Evekoni oma 200 megavattine, aga plaanis on ka pumphydro salvesti ehitada 550 megavattine ja salvesteid kerkib peale seda, kui hinnad on alla läinud ka tarbijate juurde päris palju. Ja kui me salvestid, tänased võimsused ja tulevikus lisanduvad võimsused, taastuvenergia võimsused ühte mudelisse kokkupanele, mille pilti te näete siin seina peal, siis pilt on järgmine. Et siin on siis kujutatud 1300 megavatti päikese meile, mis on tunduvalt vähem kui see, mis Jaanus siin on siis natuke aega tagasi. Siin on 1600 maatuult prognoositud ja 800 meretuult. See korrespondeerub peaaegu sellele 4 plus 4
4 teravatt-tundi pluss 4 teravatt-tundi siis energiatootmisele. Natukene jääb siit puudu, aga Jaanuse slaididelt me nägime, et tegelikult nad tulevad. Me näeme ka teda, et meil on CHPD koostootmisjaanude võimsus on 200 megavatti turul. Siin on mudeldatud sisse ka Auvere veel, mis kaob küll tulevikus ära. Ja on sisse mudeldatud ka 400 megavatti biogaasi võimsust, olgu ta siis biometaan. Ja ka salvestid siis on nii Paldiski oma kui ka eratarbijate juures sisse prognoositud. Tarbimine on see juures siis prognoositud 1,9 teravatt tundi, täna on 8,4, tuletan meelde umbes. See 9,9 selle kasvu nii-öelda mootoriks on põhiliselt energiasääst, et me ei ole ette näinud väga suurt tööstust või siia tulekut, aga kui me oma energiamajanduse korda saame, et siis ei saa ka seda reelistada, seda 16 teravatt tundi ka mitte. Oleme siin praegu selle prognoosiga konservatiivsed. Ja mis see pilt siis meile näitab? See näitab seda, et kui aastas on 8760 tundi, siin see point ei tööta, mis tunda. Kuidas ma tagasi saan? Et kui on 8760 tundi, siis 50% ajast me tegelikult suudame ära katta pelgalt saastuv energia võimsustega oma tarbimise. Ja kus juures umbes 30% ajast jääb meil päris märkimisväärset energiat ka üle, me saame eksportida seda energiat. Ja umbes 50% on meil vaja siis lisaks kasutada neid võimsusi, mis meil tuleb koostootmisjaamadest, mis tuleb Alverest. Ja nüüd on siia sisse mudeldatud ka see 400 megavattine siis gaasijaam, see on see keleroheline piirkond, mis saadub siis seal miinus pool X-teljel. Ja see punane pisikene täpikene, mis seal on, see näitab siis defitsiiti. Et ma ei ole veel rääkinud sellest, et meil on ju ka täna 1000 megavatti ühendusi Soomega, neid ühendusi tuleb juurde. Aga mu sõnum on lihtsalt see, et kui me teeme ära selle 4+4 lahenduse, päikese paneele tuleb meil absoluutselt ilma igasuguste toetust, et ta tuleb järjest juurde. Meil ei ole palju vaja. Meil on vaja tipukoormuste katmiseks, on vaja kiiret lahendust. Tuumajaam selleks väga hästi ei sobi või pigem ei sobi seda üleüldse. Et sobib selleks väga hästi gaasi ja kui me tulevikus suudame oma biogaasi potentsiaali, mis on Eestis üle 1 teravatt-tunni realiseerida, meil ei teki ka probleemi selle gaasi olemasolus. Ja meil jääb siis ilma ühendust, et ma tuletan meelde, jääb puudu see 4% ajast ja paar seda megavatti võimsust. Selle jaoks lihtsalt ei ole tuumajaamal mõtet. Ja noh, kui ma loen neid seisukohti, et me ei lahenda siin Eesti energiaprobleemi, et me lahendame Baltikumi energiaprobleemi, et me oleme ühel turul, et siis ma kutsun üles, et teeme siis selle Leetu, kus on olemas vastav infrastruktuur ja kus on olemas vastavad nagu teadmised selle tuumajaama eksploateerimiseks. Ma sellel pildil juba enam ei peatu, aga kokkuvõte on see, et mul on hea meel, et see diskussioon on lõpuks alanud. See diskussioon oli varem natukene liiga ühepoolne, et oli väga seda nägu, mis kolleegid Fermi Energiast rääkis, aga see ei ole Fermi Energia probleem. See ei ole nende süü, nemad on oma tööd väga hästi teinud. Ma tunnustan neid selle töö eest, aga siin majas peavad otsused olema kaalutletud ja siin majas peab võtma arvesse ka neid argumente, mis kutsuvad üles mõtlema sellele teemale. Ja minu sõnum on see, et me ei pea seda otsust täna ära tegema. Kui me siia maani riigina viivitasime otsustega, nüüd me just kui tahaksime seda heastada, aga me tahame heastada seda teemaga, milles me ei ole kodus, mida me ei valda. Et ma kutsun üles, mõtleme veel. Aitäh. Aitäh. Ja kunagi selline saade, mõtleme veel. Just nii. Et
meil jätkab siis TalTechi tuleviku energeetikakeskuse arendusjuht Einar Kisel. Teile 10 minutit. Ja, aitäh. Koosoleku juhataja, head Riigikogu liikmed. Tänan teid kutse eest ja räägiks tänasest lühidalt sellest, mis on need teemad, mis hinnangul on jäänud sellest Riigikogu poolt avandatavast otsuseelnust just nagu kõrvale, mis tegelikult peaks kindlasti olema. Taustast nii palju, et olen olnud tükka aega energeetika asekantsleri ametis Majandus-Kommunikatsiooniministeeriumis, töötanud Maailma Energeetika Nõukogus Londonis Euroopa piirkonna juhina ja praegu siis TalTechis Targa linna tippkeskuses ning ka siis nüüd vast loodud tuleviku energeetika keskuse juhina. Ja no tegelikult paneks nagu selle diskussiooni aadusse selle sama eelnõu otsuse sõnastusega, ehk kui me nagu loeme seda, et tuleks toetada, tuleks Eestis tuumaenergia taastuvenergia või töötavanist ning selle jaoks õpiv õigus raamistiku loomist, siis selle tõlgendus sisuliselt, mida võib sealt välja lugeda, on see, et valitsused tuleks tuua selline seadusandlik raamistik, miks tagaks Eestisse tuumajaama rajamise ükskõik missugustel tingimustel ja ükskõik missuguse hinnaga. Ehk me anname sisuliselt valitsuse suunid, et tehke nüüd selline eelnõud, et mis tagaksid sellise tuumajaama tegemised. Ehk siis võiks kohe tekitada esimese küsimuse. Ehk Eestisse võib paigaldada siis mis tahes tehnoloogial tuumareaktorid, kuna sellest mitte mingit piirangut just nagu täna otsusest ei tule. Kui me vaatame täna turul toimuvalt, siis kui me räägime väikestest moodulreaktoritest, siis kõige kaugemale nende arendamisega on jõudnud hiinlased ning ka nende poolt potentsiaalselt pakutav hind sellist reaktoritele on täna olemasolevatest kõige soolisem. Kas me välistame juba eos selle, et Eestis tekiks selline selle üle, et Hiina reaktorid võiksid Eestisse tulla. Arvestades meie sellist üsna suurt avatust igasugus selliste kommunikatsiooniprojektide sissetoomisele Eestis, siis ma kardan, et see oleks nagu üsna tõenäoline, et meil 10 aasta pärast, kui me hakkame otsuseid tegema, on ka Hiina reaktorid sel juhul võiksin tuolla just nagu lisand. Teine küsimus. Kas Eestisse võiks paigaldada ka suuri reaktori? Tänane Riigikogu eelnõu ei piira ära seda, et kui suur see reaktor võiks olla. See võib olla ka tavaline klassikaline suur reaktor, 1000 megavatti. Kas me selle osas ütleme mingisuguseid piirangid ette või mitte? Ehk kas me räägime sellest, et me jääme ikkagi moodureaktorite juurde või väikeste, siis kuni 400 megavattiste reaktorite juurde, või me lubame siia tulla ka 1000 megavattiste reaktorite. Kui Riigikogu seda ei piirita, siis tegelikult valitsuse jaoks on see täiendav töö. Nad peavad hakkama sellel juhul reguleerima ka kõiki sellised suurte reaktorite ka seotud nõudeid, mis on esitatud keskkonnale, ohutusele, ehitamisele ja jäätmekäitlusele. Ehk see on tegelikult valitsusele täiendav töö. Kolmas küsimus ja tegelikult kõige keerulisem. Siin on toodud erinevad potentsiaalselt energiaallikad täis oma hinnad. Punase joonega ülevalt alla on näha, et Eesti keskmine elektrienergia hind aastal 2023. Ehk need tehnoloogiad, mille hinna vahemikud jäävad vasakule poole punast joont, on täna Eestis konkurentsivõimelised läbi kogu aasta. Need, kes jäävad paremane poole, igal aja hetkel on konkurentsivõimelised ei ole. Ehk kui vaadatud ülevalt, et Hiinas täna välja töötatav väikemodulaarne reaktor on oma hinnavahemikuga üsna selle piiri lähedal, kus ta võiks olla konkurentsivõimeline Eestis. Suuremate tuumajaamade puhul, kui nad töötavad täisvõimsusel, siis nende täis oma hind
algab suurusjärgus umbes 130-140 eurot megavatt-tunnist ja läheb üle 200. Kui nüüd panna sinna kõrval veel need tänased teoreetilised väiksed modulaarsed reaktorid, mis arendatakse alles, nende hulgas siis räägitud PVRX300, siis nende keskmine oma hind, täis oma hind, algab 180 eurost megavatt-tunnist, mis on 2 korda kõrgem kui esimesmine elektrienergia hind eelmisel aastal. Et kuidas nad siia turule konkureerima mahuks? Ma ei kujuta hästi ette. Kui me paneme siia nüüd kõrvale see küsimuse, mida aralt küsitakse, et mis siit katab ära meie elektritarbimise siis, kui meil ei ole tuultega päikest, siis tegelikult suure osa katavad ära salvestit ja teise osa, mis puudu jääb, katab ära import ning gaasiturbiinid, mis on võimelised pakkuma kiirelt reservi ja töötama ka näiteks biometaanil, biogaasil ja tulevikus ka vesinikul. Teeks selle asjad veel natukene keerulisemaks. Ehk tuumajaamade puhul sõltub väga palju nende täis oma hind sellest, milline on tema koormus. Ehk siin on võetud üks arvutus selle kohta, mis on tehtud Newscale kohta kunagi mõned aastat tagasi, aga loogika on sama. Kui ta töötab täisvõimsusel, siis ta täis oma hind võiks olla kuskil 58 euros, nagu selle pildiga tuleb. Kui me toome nüüd selle üle sellesse konteksti, mis oli eelmisel pildil juba, et see hind algab 180 eurost megavatt-tunnist ja koormus sellel jaamal on alla 50%, siis tegelikult see keskmine oma, täis oma hind läheb juba tublisti üle 300 euro megavatt-tunnist. Küsimus, kes selle kinni maksma peaks? No kui mõtleme selle peale, et missugusel moel üldse selline tuumajal konkurentsivõimeline võiks Eesti turul olla, siis see tähendaks massiivset toetust tuumajaama ehitamiseks. Kui me teeme mingisuguse reservide hanke, võimsusreservide hanke või ükskõik milliste muude reservide hanke, siis sellesse formaati ei klassifitseeru ükski tuumajaam, sest nende ehitusperiood on liiga pikk. See, mida Elering täna eeldab, on see, et sellised jaamad ehitatakse valmis maksimaalselt 6 aastaga. Mida see oleks võimalik Eestisse tuumajaam ehitada, on see, kui tõesti töötlustööstused leiavad, et seda tuumajaam on vaja, see kasutavad samasugust loogikat, nagu kasutab Soome. Tööstused ise on selliste elektrijaamade omanikeks, ootavad kogu elektri sealt, ja vajadusel, kui üle jääb, siis kauplevad sellega turul. See on see loogik, millega soomlased on ehitanud kõik oma tuumajaamad. Ei, mitte kõik. Okei, alguses see ehitati mõned riigi toet, aga viimalt juba tuumajaamad on kõik selle loogikat ehitatud. Neljas küsimus, mis tegelikult selles otsuses, riigiga otsused täna puudu on, on seotud kõige sellega, et kas me peame järgima selle juhul nagu kõiki tuumaohutuse keskkonnakaitsjate tuumarelvade loomise vältimise põhimõtteid. See on tegelikult hügieenifaktor ja seda jälgib väga teraselt rahvusvaheline tuumaenergia agentuur. Et kas selliseid otsuseid ja selliste otsuste juures sätestatakse täpselt ära ka need kriteeriumid, et me ei kasuta näiteks seda järele jäävat tuumakütust seal mitte aastat elinatidel. Või tehakse kuskil järelmise. Nii viies küsimus, viimane küsimus. Kas tuumajaam omanik peab katma kõik sellega seotud kulud? Erinevad praktikad erinevates riikides. Tuumajaama jäätmete lõpetamise kohtade rajamise kulusid sageli katavad riigid ise. Meil on täna räägitud sellest, et tuumajaama operaatoril peaks olema kohustus maksta tootmise pealt mingisugune kogus, mingi summa selle fondi, sellise fondi, mis siis tegeleks jäätmehoidla rajamisega. Tegelikult seda niimoodi teha ei tohiks. See ei tohiks olla seotud tuumajaama
sel fondi maksed ei tohi olla seotud tuumajaama toodanguga. Sest mis juhtub juhul, kui tuumajaam toodab ainult 40-50% oma oodatud tootmismahust? Sel juhul riik ei saa piisavalt raha selleks, et sellist ladestuskohta üldse välja ehitada. Selline makse peaks olema seotud otseselt igakuise maksena ning olema seotud inflatsiooniga, mis tähendab seda, et see makse peab tagama selle, et need investeeringud tehakse kust ära. Teine osa sellest on see, et peaks need personali väljaõppe kulud anname tuumajaamade arendajale, ehitajale, operaatorile, omanikule, katta või mitte. Kas tuuma järelevalve ohutuse kulud ja lisaduma selle toosmise hinnad või mitte? Kas seadusandluse loomise kulud lähevad ka sinna sisse või mitte? Ehk see, mis tegelikult Riigikogu otsuses peaks kajastuma, on see, et kõik otsesed ja kaudsed kulud, mis on seotud tuumajaama toomisega, peavad olema kaetud selle tuumajaama omaniku ja operaatori poolt. Täna teid kuulamast ja kaasa mõtlemast. Aitäh! Minu poolt kaasa mõtlemast ja asjatundlike küsimusi formuleerimast. Ja me läheme siis edasi Termienergia ettekandega kliimaneutraalsust. Ma energia juhatuse esimees Kalle Mets. Lugupeetud Riigikogu, tahan kinnitada, et me ei ole kaarunud militaarset rakendust võimalikule kasutatud tuumkütusele ja oleme nagu rahvusvahelise praktikaga paremini kursas kui Einari, et üldiselt tõepoolest jaama jäätmefondi kogutakse ja see jäätkäitmine tagatakse, et see on nagu rahvusvaheline praktika. Aga kõige alus on see, et me oleme Euroopa Liidus otsustanud, et 2050. aastaks kliimaneutraalsus tuleb saavutada ja jätkusuutliku rahastuse taksonoomia käigus teostatud uuringute põhjal tõepoolest on kvalifitseeritud tuumaenergia jätkusuutlikuks energiaks ja madala süsinike heitmega energiaks Euroopa Liidus. Ja nagu Jaanus tutvustas, on kliimakindla majanduse seaduse eelnõu põhisuundades täielik süsinike heitme vaba elektritootmine ja ka soojuse tootmine 2040. eesmärk seatud. Ja see on põhjendatud selle pärast, et ka 40. aastalt edasi on veel periood, kus teatud süsinike heide saab olla, aga see allokeeritakse siis tööstuse, transporti ja põllumajandus- ja maakasutuse sektoritele, sest energeetikas eeldatavasti on see süsineutraalsus saavutatav kiiremini. Ja Andres tutvustas ütlesid arvutusi, mida nemad tegid. Me vaatasime nagu märksa detailsemalt, et kui me kasutame tuuleenergia, teatud mahtu, väikeenergia, olulist kasvatamist, biomassi olulisel määral ja ka Auvere, mis paraku peab kinni minema, sest ta kasutab olulisel määral ja ta ei saa töötada ilma, et ta võlekivi kasutaks. Ja ka suurel määral akuparke, siis ikkagi ka juunis-juulis saab olema tunnipõhiselt meil väga palju tunde, mis on reaalses defitsiidis. Jah, saab ütleda, et aga importime, et jõuame sinna küsimuse juurde. Aga vaatame nagu ka teatud konkreetsed perioode. Meil on konkreetsed perioodid, kus salvestusmahud ja seda neid salvestusmahtud te näete punasena. Siin ekraan nagu ei näita seda punane täpp on, aga ei näita siin ekraani peal. Et kus salvestus, kui me on 200 megavatti ja 400 megavatti tundi seda salvestus, siis ta annab meil mõned tunnid sellest, mis me tegelikult defitsiit on. Sellest ei piisa. Oktoobris meil on reaalselt, jah, kuul puhub teatud perioodil väga-väga võimsalt, aga teatud perioodid ei ole. Ja see on nagu põllumehed teavad hästi, siis meil vegetatsiooniperiood on piiratud. Et me oleme Põhjamaa riik 59. laiuskraadil, lõuna pool või põhja pool rohkem kui Kanada, lõuna osa. Ja meil päikest ei paista. Ja tuul tõepoolest ka jaanuris on pikki perioodi, kui on kõrge rõhkond ja kas maal või merel ei puhu. Ja noh, kas teha neid väga palju, ikkagi ta ei lihtsalt stabiilselt ei puhu. Ja paraku sama probleem ei ole mitte ainult Eestis endas, vaid on regionaalse. Ja seetõttu on Eleringi kriteerium, et meil peab olema 1000 megavatti kindlat tootmisvõimsus, alati tagatud ja tõenäoliselt see tulevikus ka kasvab. Tõenäoliselt isegi rohkem 2040, sest meil nii transportisektoris, aga ka kodude küttesektoris
juud, mis on pidevat toidet vajavad. Elektrifitseerimine, elektrikasutus kasvab ja seetõttu ongi kaks senaariumi, ministeeriumi esitas märtsis, kui oli riigieelarve erikomisjoni kuulamine, et üks senaarium, kus meil on palju gaasi võimsusi, sagedusreservi on kindlasti igal juhul vaja, see kiiresti, aga uus võimsusreservi osas on küsimus, kas kasutada pikemalt Auvere ja siis võimalik, et 600 megavati ulatus pakub seda tuumaenergia. Ja ka ENMAK-i raames on tehtud erinevad arvutusi ja CO2 mõttes kindlasti on tuumaenergia kasutamine kõige väiksema süsiniku jala jäljega. Milline hinna osas on, sinna me jõuame. Et kontekst on see, et räägitakse, et tuumaenergia võimekuse välja arendamisega on kulud. Ja on kulud. Tõepoolest väga paljude tegevustega, mida riik teeb, on kulud. Aga kulud on ka seotud taastuvenergiaga. Viimased 23 aastat on tarbijad iga aasta maksnud 10 miljonid eurosid selleks, et meil need uusi võimsusi tuleksid. Ja mitmed ettevõtted saavad neid makseid selle eest, et nad investeeringud on teinud. See on hea ja õige, aga ei saa ütelda, et see on nagu tasuta tulnud. See on reaalne kulu. Ja nüüd on nagu regionaalne probleem. Et meil on defitsiit kogu piirkonnas täna juba. Et tõesti taastuvenergia kiiresti kasvab Soomes, kas kiiresti kasvab Leedus, kiiresti kasvab Eestis ka. See on õige ja hea ja see on vaja. Aga samal ajal on tagada vaja varustuskindlus. Ja kahjuks Eleringi viimases varustuskindluse aruandes lehekülg 101, vaadake numbrid järgi. Soomes sulgeb kõik enda maagaasi ja kivisöövõimsused, sest neil on eesmärk 2035. aastaks jõuda süsinikuneutraalseks energeetikas. Samamoodi Läti ja Leedu sulgeb olulisel määral võimsusi, sest neil on teatud piiratud eluiga. Sama on meie Narva jaamadega, et neil on piiratud eluiga. Nad on päris nii vajal ehitatud, nad peavad saama samamoodi puhtaks platsiks. Ja see tuleneb see, ja samal ajal baaskoormus kogu piirkonnas kasvab, nii et tegelikult piirkonda on vaja kindlat tootmisvõimsust juurde, mis on ilma süsinik heitleta. Hüdroenergiat paraku juurde teha ei saa meie piirkonnas. Et täna Baltikum on üks tervik, kui vaadate tänast hinda 123 eurot vist, on Lätis Leedus sama, Soomes on natuke soodsam, Rootsis palju soodsam. Ja kui lihtne loogika ütleb, et teeme juhtme sinna, aga kas nendel on huvi, et nende elektrihind tõuseks selleks, et nad saaksid varustuskindlust pakkuda meile? No väga aktiivselt huvi siiski ei ole. Et kuigi ma loodan, et Estlink 3 tuleb ja meil turg muutub suuremaks. Et vaadata seda pilti, et meil fossiilkütus täna pakub 5 teravatt-tundi, siis tulevikus väikese selle osa 5 teravatt-tundi võiks tuumaenergia pakkuda. See võiks olla mõistlik. Ja tõepoolest meil on väga palju kasvuruumi on taastuvenergial. Me kuidagi, kuidas öelda, ei välista teine teist Baltikumi turul või siis rääkides kokku Poola, Baltikum ja Soome, mis on oma vahel hästi ühendatud. Meil on ruumi kõigile. Et ei ole põhjust olnud negatiivne. Ja seda, mida kiiremini me suudame tootmis kasvatada, seda kiiremini ka hind saab langeda ja saab uut tarbimist ja tootmist tulla ka Eestisse, mis on meie majandusele hea. Kõikidel nendel energialiikidel on oma koht. Põlekivil on oma koht täna, aga kahjuks mitte tulevikus, sellepärast see CO2 hind saab olema kallis ja ka täna ei tule need keevkihtkatlad Narvast on ju ei tule turule, sest hind on ikkagi ka päeva keskmine 120 ikkagi on liiga vähe. CO2 hind saab kindlasti tulevikus olema kall. Täna on 75, tulevikus on 130. Maagaasi puhul samamoodi. See CO2 efekt mõjutab tema konkurentsivõimet. Selle pärast ongi see välja mõeldud see süsteem, et neid maagaasist elektritootmist vähendada. Tuumajama eripära on see tema pikliga. Ja kui kapitalikulud on kantud ja see on universaalne kogemus kõikil, kus tuumajamad töötavad. Esimene 20 aastat kantakse kapitalikulu, järgmiselt 40, 50, 60 aastat nad on töötavad oma hoopis madalama oma hinnaga. Reaalne faktiline polkilooto 1 ja 2 oma hind ja TBO aasta aruandes on 21 euro megavattund. See on tõeliselt atraktiivne. Ja mis on nagu taastuvenergia pluss on see, et tõepoolest neid saab täna rajada. See on kindlasti väärtus. See on väga hea. Aga nende kasutegurid või koormustegurid meretuulega reaalselt 45-50 aastas sõltub natukene. Ja maismatuulel parimatel 30, võib-olla ka üle selle. Päikesel meie laiuskraadil sõltub aastast 12%.
Portugalis kindlasti on üle 20%, aga kahjuks me ei ela Portugalis. Et kus on suurem konkurents erinevate tootmisliikide vahel, seal on paremad hinnad. Kus on välistatud tehnoloogiad, näiteks Iirimaa, Itaalia, ja kus on väga palju fossiilenergiat, Poola, aga ka selle aastal Baltikum, seal on kallimad hinnad. Et see on tarbetel valik. Meie kindel valik ei ole. Ei Hiina tehnoloogia, ei Vene tehnoloogia, ega suur reaktor, Einari, ära muretse. Vaid see, mis on kindlad klientide poolt valitud, mis Kanadas on ehitamisel ja mille osas meie oleme saanud hinna pakkumisel. Et on tore, et erinevad analüüse vaadatakse, aga meie käime ehitusplatsi. Ja me näeme, et see ehitustegevus on käigus, seal on reaalsed investeeringud tehtud ja ehitusluba väga tõenäoliselt 6 kuu pärast saadakse. Ja väikereaktorid küsitakse, et kus nad on, nad on Sveitsis. Olen selles samas Petsnaus, mis annab 15 000 inimesele keskütet hinnaga 10 eurot megavattund koos pumpamisega. Olen käinud paar korda, see on 360 megavattine ja see Mühlebergi reaktor algselt oli 355 megavattine. Aga 2019, kui ta kinni pandi, siis oli tema võimsus 360 megavatti. Et jälle üks huvitav tema eripära. Tootmise aja jooksul tema võimsust on võimalik tänu parematele turbiinidele, parematele soojusvahetitele reaalselt tõsta. Et seda plaanitakse ka 3 kW 1 ja 2. Nii et soovitan minna tuumajaama. Olen, et jäin 10 minuti sisse. Aitäh! Aitäh ülevaate eest ja järgmisena meil siis järjekorrast tööandjate keskliidu tegevjuht Arto Aas, kuni 5 minutit tööandjate. Ja aitäh! Aitäh selle võimaluse eest! Minu kommentaar on natuke üldisem ja slaide pole, et ka meie pöördusime Riigikogu poole kirjaga, et need ettevalmistustega võiks edasi minna ja seda paaril selgel põhjusel. Keskliit koondab siis Eesti ettevõtteid, me oleme umbes pool Eesti majandusest ja meie liikmeskonda kuuluvad väga erinevad energiatootjad siin väiksest tuulest põlekivini välja. Aga 99% Eesti majandusest ja meie liikmetest on energiatarbijad. Ja tarbijaid väga palju, see häält väga palju kuulda ei ole, et me oleme natuke seda rolli võtnud eelkõige siit tööstustarbijaid ja suurtarbijaid esindama. Ja meie põhiline mure on energia lõpphind. Et meid tegelikult isegi liiga palju ei huvita, kus energia tuleb. Konkurentsivõimeline hind on nagu põhiline küsimus. Ja täna me näeme, et me Põhjamaadega võrdluses konkurentsis ei püsi. Energia on selgelt kallim. Me muud kulud kasvavad kiirelt Põhjamaadele järgi või Euroopale järgi. Aga energia hindeks prognoosides ja täna on oluliselt kõrgem ja see kindlasti tööstust ja meie konkurentsivõimet pärsib. Ja see on peavalu. Ja kui vaadata ka värskeid analüüsed, miks või mida ootavad välisinvestorid Eestisse tulles, siis seal top 5 on see üks mõistliku hinnaga elektrienergia kättesaadavus alt kirjas. See, et ta peab olema puhas ja võimalikult väikse CO2 jalajäljega, seda ka loomulikult, et sinna suunda maailm liigub. Aga ja see energia indeks ju peab olema konkurentsivõimine, et peab olema prognoositav ja kogu see peab olema mingi stabiilsus ühiskonnas. Ta ei saa käia üles alla. Mingi laine hommikust õhtuni 0-100. Et nii on raske tööstustel oma tootmist planeerida ja kulusid planeerida. Et meie jaoks on oluline, et uusi tootmisüksused juurde tuleb, annad siis merel, maal või kuskil maa all, on äärmiselt oluline. Loomulikult meile meeldik see, kui sinna ei pea riik energiatarbija või maksumaksa peale maksma. Me tegelikult tahaks näha seda, et me liigume nende subsiidiumitest välja. Paraku siin nagu kõik trendid sellised või plaanid ei ole, eks ju. MKM ka ütles, eks ju, et 4+4 on otsustatud. Kui see nii läheb, siis tõenäoliselt tuleb päris palju maksta ka uutele parkidele, eks ju, taastuvenergia toetust, mis ju päeva lõpuks on ikkagi nagu lõpptarbija kanda. Et seda ei saa kuidagi nagu välja taandada nendest valemitest ja arutustest. Et nende kuludega tuleb arvestada ja suuri lõpptarbijaid see väga huvitab, et mis see lõppind on. Et selles mõttes need ka tuumajaama rajamine, tänases faasis me ju ütleme, et need ettevalmistustega tuleb edasi minna, regulatsioon peaks seda võimaldama. Loomulikult julgeoleku turvalisusega keskkonnaga seotud küsimused peavad olema lahendatud. Siin ei ole mingit vaidlemise kohta. See on hügieen,
nende reeglite järgi mängime, aga päeva lõpuks peaks olema eelkõige ikkagi nagu investorite otsus ja majanduspõhine otsus, kas ta mahub turule või mahu. Täna on seda ilmselt natuke vara öelda, aga need ettevalmistustega tuleks minna edasi. Et me ei peaks olema nii, ei peaks ennast nii äpuks ka pidama, et me ei saa sellega hakkama, vaid pole kunagi olnud ja ei tule ka kunagi. No miks mitte, me ei ole nii õnnetud, eks ju. Et see Eesti majandusele, teadusele, ülikoolidele, ehitajatele kõigil oleks nagu no, päris magus tükk, mida nagu eraldi. Et see on meie nagu huvi, ore kui jah, mina ei ole kuulnud, et arendajad täna tuleks esimese asjana küsima riigilt toetust või raha. See on hästi sümpaatne lähenemine, et meil see meeldib, see võiks olla teiste energiaallikate puhul ka, et me turupõhiselt saame hakkama. Aga neid uusi energiaallikaid on vaja. Eelnevad kriisid on näidanud, et meil on ka portfellis vaja teatud mitmekesisust. Kriisid on erinevad, eks ju kord läheb, ma ei tea, kord pool päikest, siis pole tuunud, siis on välisühendused katki, et mida mitmekesisem see portfell meil on, ka seda kriisi kindlamad ja seda stabiilsem on süsteem. Et selles mõttes, noh, praegus infobaasid küll see tuumajaam nagu sinna pilti mahu peaks. Lühidalt kõik. Aitäh, Arto Aasale siis tööandjate vaate tutvustamise eest ja see sama aspekt, mille just välja teid seoses selle toetusega, et ma tahaks üle rõhutada, mida ma olen igal istungil teinud, et antud otsus ei anna mitte kellelegi õigustatud ootust, mitte millegi muu osas välja arvutud see, mis see otsus kirjas. Et olgu see siis siin ka veel kord üle rõhutatud ja protokollitud. Ja läheme edasi siis nende lühikeste sõnavõtudega. Palun siis Eestimaa Looduse Fondi taastuvenergeetika ekspert Ingrid Nielsen teie kuni kolm minutit. Aitäh, proovin ajast kinni pidada ja tänan väga tänasele istungile kutsumast. Keskkonnakomisjoni liikmed väga palju siin ei ole. Olen Ingrid Nielsen, tegelen Eestimaa Looduse Fondis taastuvenergeetika, peamiselt energeetikapoliitikate eksperdina. Täna esindan siin Eesti keskkonnaühenduste koda ja mul on peamiselt kolm sõnumit, mis me proovisime kokku panna nii, et nad oleks vastaks ikkagi komisjoni spetsiifikana. Esiteks toon ma taaskord välja juba eelmisel nädalal tutvustatud ja täna ka mitmeid kordi siin lauada, aga tegelikult juba vihjatud teemale, et riikides, kus panustatakse tõsiselt tuumaenergeetikele, on ikkagi taastuvenergias näha vähem võimalusi selle arendamiseks, kuna tegu on kahe täiesti erineva energiasüsteemiga. Sellepärast me tunneme, et Eesti peab valima tark kindla tee ja jääma sellele truuks. Hajuse tootmise eelistusteks või positiivset aspektideks on kindlasti see, et ta loob rohkem lokaalseid töökohti. Ta vähendab vajadust riigil üle pidada mingit kindlaid struktuure ja samas loob ka selle baasi, et saab väga laialda baasspetsialiste tekida. Et taastuvenergiasüsteemi hinnangul paindlikum ja võimaldab rohkematel turuosalistel osaleda turul. Teiseks, kui me vaatame taastuvenergia ja tuumaenergiaga võrreldes kulubaasi, et mis see laiemale ühiskonnale tähendab, siis ma mõtlen selle all kriisi ja päästevõimekust, kaitsevõimekust, teaduse arendustegevust, kindlasti on üks riigi kuludest, aga ka tuumajäätmete haldust, siis me näeme selgelt joont, et riigi kulud selles tõusevad ja selle peab kinni maksma maksumaksja. Me näeme ka seda, et tuumaenergia puhul alahinnatakse selle kulusid ja ülehinnatakse selle tulusid ka. Seda just eriti pika perspektiivi puhul. Kansade ülikoolis tehtud uuring näiteks leidis, et tuumajäätmete turvalise ladustamisega seotud kulusid alahinnatakse 4-kordselt. Et leiame, et ka praegu on kulude kaalumine olnud tagasihoidlik ja tulunde hinnangud ei ole tegelikult piisavalt ja veenvalt tõendatud. Ja kolmandaks, see on see, milles me tegelikult oleme spetsialistid, on see, et nii meie kui Euroopa keskkonnaühenduste positsioon on siin väga selge ja seda toetab ka IPCC raportite järeldused. Kliimakriisis me peame tegelema mõjusate, kuluefektiivsete ja kohe praegu rakendatavate lahendustega. Meil on väga vähe ressursse selleks, et seda multikriisi lahendada. Me peame valima väga konkreetse suuna ja see rakendamine peab toimuma juba sellel kümnendil, mis meil on praegu käes. Mida varem, seda parem. Kliimakriis on süvene ja selle lahendamist ei saa jätta aastasse 2040.
Sellega seoses usume, et tegelikult siin viimasel paaril nädalal alanud avalik diskussioon võiks jätkuda veel, et me saaksime tegelikult otsustada Eesti energia tuleviku üle ja ka tuumaenergia otstarbekuse vajalikus üle Eestis ikkagi asjakohaste tõendite alusel. Et meil on väga palju teadmatust just nimelt välja pakutud tehnoloogia suhtes ja selle tegelike kulude suhtes ning leiame, et selles valguses ei ole mõistlik seda otsust veel langetada. Aitäh teile teie arvamuse eest ja palun siis Eesti Elektritööstuse Liidu tegevjuht Tõnis Pare. Aga minu poolt ja aitäh kutsumast. Et mul on paar slaidi ka, et nii-öelda, et oleks vähe aru saada. Et liit ise, miks laua taga oleme? Me oleme Euroopa Elektritööstuse Liidu EU-Elektrik liige. Liikmed on ka Eesti Euroopa suurimad energiaettevõtted, kes tegelevad tuumaenergeetikaga, aga nende töögruppides osalevad pädevad tuumaeksperdid Euroopas. Nii Soome, Prantsusmaa kui Saksamaa on edasi, eks ju. Et meil on see teave ka olemas, eks ju. Ehk mis ma tahan öelda, siis see, et päeva lõpuks prognoosid on toredad asjad, aga reaalse elus on võimalik ka arutada asju välja. Ehk need näitavad tegeliku reaalsus ära. Ja saaks see slaid edasi. Ja et tegelikult me kokku võtame siis paljudes kokkuvõtetes, nii öelda, mida räägime tuumajaama ehitamisest tänapäeval. Loomulikult me peame aru saama, et me ei võrda neid, mis on juba valmis ja varem ehitatud. Ja tänapäeval need on erinevad asjad, neil on lihtsalt kulud on erinevad ja ka see lõppind on erinev, eks ju. Ehk mõtlen siis see, et nad ütlevad, et lähituleviku või lähiperspektiivis ka Euroopas, eriti Euroopa Liidus, on taastuv elektri tootmisvõimus. See on hästi lihtne põhjus. Tuumaenergeetika peab olema kogu aeg töös, nagu me nägime siin 95% või rohkem, kui tekiks see asi, siis taastuvenergia tuleb turupõhiselt selle hinna alla. Ja loomulikult tekib küsimus see energia, miks siis ehk, mis me siis selle kahe kuu jooksul näitlikult Eestis teeme, eks ju, kui meil tuult päikest ei ole. Aga selle jaoks on gaas, see on kordas odavam, eks ju, või siis biogaas, või siis ka, ma lihtsalt ütlen ka mõne biomassi, eks auperga, biomassi ilma toetuseta. Ja küsimus on selles, et energiapoliitika on selline, mis keelab suured katendust biomassi kasutamise maksmine, see on midagi muud, eks ju, aga noh, mõte on siis see, et auperga suudab ka biomassi kasutada. Ja paljud riik kasutavad ka biomassi energeetilises väärindamiseks, eks ju, et see võimalus on. Küsimus on siis see, et tuumajaama kaitsis. Ja nüüd me küsime seda, et see ei tähenda seda, et me peaksime tehnoloogia neutraalsust loobuma. Kindlasti mitte. Mina olen väita, et see tuumaenergeetika võib 15, 20, 30 aastat pärast olla täitsa võimalik tehnoloogia. Tehnoloogia arendatud. Meie mure on siis see, et tehnoloogia annab aegselt. Viimased 30 aastat suurt midagi juhtunud ei ole, eks ju, reaalses elus. Loomulikult on paperi peal hästi palju asju tehtud. Ja tegelikult ongi see küsimus see, et tehnoloogia seire, regulatsiooni ettevalmistamine, maksumuse täpsustamine, eks ju, mõjuanalüüsi tegemine, teised küsimused, te kõik need sellega teelda. On üks aga, kes seal kinni maksab. Ehk tuumaenergeetika töörühma arvandes on palju asja ära toodud, aga mõte on siis see, et see maksab raha ja nüüd on küsimus selles, kas seda ühiskond kinni maksma või seda arendaja kinni maksma. Siin peab täpse piiri panema, kus see asi on, nagu Einar rääkis, siin on see teema. Nüüd edasi minnes siis tegelikult hästi hea lihtne näide on, pean elu. Kas võtmed kätte projektis, kas ehitaja arendaja, kas on sellist, mis suudab investoriga sõlmida sellise lepingu, kus ta ütleb lõppvinna täpselt ära. Kahjuks reaal elu on sellise, et viimasel ajal ühtegi tuumareaktori lepingul, kus see hind oleks olemas täpselt paika pandud, ta läheb suuremaks, see peadema kas 15-20 või veel rohkem protsenti. Ühen terminal peame rääkida, see on midagi muud. Hiina, Korea, see on midagi muud. See on natuke teistsugune keskkond, eks ju. Loomulikult on see teine asja, aga samamoodi, et seal läinud maksus kallimaks. Jah, ja samamoodi ajaline piirand. Me võime rääkida, et seal on asjad, aga kindlasti ka see arenev. Mõte on siis see, et sellest asja, et ma ütlen, et 24 kuud ja kindlasti summa ta asja reaalsus ei ole. Ja kindlasti see on teaspene punkt, kus näha, et kas üldse sellest asja on võimalik. Kui see oleks võimalik, saaksime rääkida teiste asja, aga kahjuks sellest asja reaalsus ei ole. Võime edasi, et võime seda aru saama. Hästi lihtne, ma kohe lõpetlen, jah, hästi lihtne. Kui me ei viita, hakkame kas või seda ettevalmistust tegema või ka nii-öelda käitame tuumaelektrijaama, igal ajal olema see võimekus, et me dekommunitsioneerime, ehk paneme seda kinni. Kes need kulud maksab? Kas arendaja või riik? Ehk paljudel juhtudel, mis on kõige
hullem see , mis on tulnud , on siis see , et tuumaenergia töörühmast välja tulles ei ole seda kirjas , et see on , et kui on mingi olukord , riik võtab üle , mingit asja ei tohiks olla , seal on väga konkreetselt selgelt paika panna , mis siis juhtub , kui ta ei viida ehitust lõpuni või siis , kui ta jääb käitlemise või opereerimise ajal midagi seisma . see on väga selgelt paigas olema , see ei ole niisugune , et võib-olla midagi , see plaan peab olema kirjalikult päikselt peal . nüüd . nüüd on küsimus selles , et pangagarantiid , me võime ükskõik mida rääkida , mina väidan seda , et see regulatsioon on keeruline . tähendab seda , et sul peab olema , kas , mis teed , kas kasutad tuumkütusega , mis sa teed nii-öelda , kus sa seda hoiad nii-öelda raha või eks ju , või neid nii-öelda lõplikud valikud , eks ju , et seal on seal kirjas , et see tuumaenergeetika tööga ei ole jutus , oli see , et see on niisugune lahtine teema , kus ei ole väga täpselt kirjas , et mis see lõplik valik on , loomulikult nuppu ei saa lüüa , aga arutame seda , et kui dekommuniseerime seda või tuumkütust , me lõpplahendustame , kus see täpselt nii-öelda , kui tekib mingi probleem , et kus see raha võetakse ja kes seda teeb , seda töörühma aruandes ei ole täpselt räägitud . ja viimane , mis on see , et hästi lihtne . maksumus , noh , mina ütlen seda , et need on mingid prognoosid , reaalselt kanalis ehitatakse , jah , ma olen Kalev sellega nõus , et kanalis ehitatakse , aga seda lõplikku maksumust ei tea , sest see on alles ehitamisfaasis või arendamise faasis , eks . kui see saab valmis , siis võib-olla tekib see esimese reaktori lõpphind , mis ma räägin , võib-olla siis mingi standardiseerimine või mingi muu asjad viidakse linna alla , aga praegu hetkel meil on paberi peas tehnoloogia , täiesti aru saada , eks ju , et töötavad niisugust asja nagu , mis Eesti mõistes on , millest te räägite , sellest tehnoloogiast ei ole olemas ja nüüd on tegelikult küsimus see , et see ei ole teine teema , me jõuame sinna avatud turu teema juurde . meil on avatud turg , mida Põhjamaad ka ja Nord Poolis on , siis küsimus selles , et kui meil on 0 eurot turuhind ehk võib negatiivne on , meil hästi palju kulutaks päikest , et tuumajaama ei saa kinni keerata . see on see probleem , ehk mõte on siis see , et sa pead seda töötama ja kui meil on 2 või 3 kuud hind väga madal , siis kuidas ta turule pääseb , see on küsimus , et aru saama , avatud turu põhimõtted , kuidas turul pääseb , eks ju . ja samamoodi see , et see vesiniku hind on , kui me tahame midagi juurde panna , me teeme vesinikku ja nii edasi , siis selle ka tootmise omahind , eks ju , või siis see , kas see vesiniku turg on , eks , et mõte on see , mida tegelikult , mis me tahame ütelda seda , et see on see koht , et tuumaenergia töö ei ole oma analüüsis arvesse võtnud , see pool on katmata ja lõpetuseks mõtlen seda , et ikkagi me peame aru saama sellest , et kus need ühiskonna kulud , kus see piir on , kes mida teeb , kes mille eest maksab . see on , detailsus on väga-väga madal , aitäh . rohkem mul midagi ütelda ei ole . Tõnis Vare , te rääkisite nüüd Rene Tammiste ajaga täis . seda te klaarite pärast omavahel . kuidas sellega on , aga ma annan Rene Tammistele ikkagi ka sõna 3 minutiks Eesti Taastuvenergia Koja poolt , palun . ja aitäh , kahjuks täna jah, on olukord selline , et taastuvenergia kojal juhatust ei ole , siis ma asendan juhatust kuni meil siis juulist on uus juhataja paigas . igapäevaselt ma tegelen ettevõtte Utilitas Wind juhtimisega , see on ettevõte , mis arendab maismaa meretuuleparke , salvestuslahendusi , vesinikulahendusi ja seda siis 3 Balti riigis ja ma olen päris head ülevaadet , mis turul toimub  ja millised siis need võimalused turul erinevate siis tootmislahendustega on . nüüd me tegeleme täna 15 kuni 20 aasta pikkuse perspektiiviga , samas siin meil on tegelikult päris palju pakilisemaid teemasid , et kui me vaatame uudiseid , siis näeme , et iga päev Venemaa pommitab puruks Ukraina energiataristut  ja Ukraina on väga suures hädas ja vajab hajutatud lahendusi , mida siis praegu üritatakse hankida , nende hankimine võtab aega , nende projekteerimine , ehitamine , testimine võtab aega . ja kui nüüd kuulata meie Kaitseväe juhataja sõnu , siis see reaalsus võib 3 aasta perspektiivis tabada ka meid . 2 aasta eest Taastuvenergia Kojas pakkusime välja , et võiks tekitada riigile sellise 5 aasta perspektiivi , kuidas siis sellises olukorras meil elektrisüsteem võiks areneda . ja 2 aastat on möödunud , aga progress on olnud üsna aeglane . selleks , et selles ajaperspektiivis püsida , peaks järgmisel aastal minema ehitusse
suures mahus maismaa meretuuleparke ja siis selleks, et oleks meil ka juhitavaid võimsusi hetkedel, kus siis maismaa meretuulepargid või päiksepargid või koostootmisjaamad ei tooda, siis on vaja energiasalvesteid ja ka siis tipujaamasid, milleks sobivad hästi gaasiinimad, sest neil on väga väike kapitalikulu, suur siis opereerimiskulu ja see võimaldab üsna soodsalt siis seda probleemi lahendada. Ja neil peab olema küll ka võimekus siis kasutada rohelisi kütuseid ja peale 2035. aastat ainult rohelisi kütusi. Nüüd samuti tuleks tugevdada võrku, varundada siis vajalike elemente ja ka siis kütusevaru täiendada. Ja nüüd isegi, kui see kõige halvem senaarium ei realiseeru, siis oleme astunud väga suure sammu edasi oma energeetilise iseolemise suunas ja tegelikult toonud ka väga head alused siis energiamahuka tööstuse tekeks meie riiki, kes siis võiks olla huvitatud taastuvatest energialahendustest. Aga praegu hetkel minu poolt kõik ja hea meelega vastan ka teiendastele küsimustele. Aitäh, Rene Tammist, tõesti peaaegu mahtusitegi aega ära ja aitäh kõikidele ettekandjatele. Minu käsikirjaline tabloo näitab, et teile kõigil on küsimusi. Minu ettepanek küsijatele on niimoodi, et kui te küsite, siis võimaluse korral öelge, kellele on teie küsimus suunatud. Et siis on võibolla lihtsalt sellel inimesel ka kohe mõelda. Ja siis on ka niimoodi, et kui keegi soovib seda küsimust juurde kommenteerida külalistest, andke käega märku, et katsuks võibolla niimoodi, et iga küsimuse vastuse kohta võime võtta veel ühe kommentaari, kui keegi tahab oponeerida midagi. Et meil on siin aeg on natuke piiratud, et väga pikaks ei tahaks küsimust nagu lasta. Et palun siis Marjo Tallastik. Aitäh, et ma sõritan võtta ka nagu valgatajate poolt enam vähem pea kõigile ettekandjatele siis üks küsimus või kommentaar, et peale Jaanus Võiga võiks vastata selles, et ma tean, et on räägitud sellest, et peaks see poolt tulema uus uuring, kus on ka need väiksemad moodulreaktorite komponendid nagu sisse modelleeritud, et kas on saabund ja mis on tulemused seal. Siis minu küsimus oli nüüd vist teisele ettekandjale, et elektri ja soojus on CO2 vabad, et siis kui Baltikumis, nagu Kallemets näites, kukub ära väga suur kogus just sellest gaasi ja muud allikaid, siis tegelikult seal on varustus kindlasti vist üpris aske tagada, et tegelikult kui meil baas õnsi kukub 4 gigavatti aastast 2040 ära fossiilseid, siis selle asemele on meil vaja mingit baas ja seda nagu puhtalt biometaaniga ei tee. Ja, ma teen rutsu. Ja, okei, see on ühe kaupa. Okei. Just. Ma teeme siis. Nii, jah. Aitäh küsimusest. Tõepoolest, kuna need arutelud peavad, siis me üritame jõudumööda need analüüs juurde. Viimane kord me tegime hästi suure kliimaneutraalse elektritootmise analüüsi aastaks 2050 perspektiiviga, mis oli selle aega siht. Seda me tegime koos tellimisega 2 aastat, need ongi keerukid analüüsid. Õnneks meil on analüüsi tegi, aga on kontakt olemas, et tellisime siis täiendava lisaanalüüsi. Meil on lisanumbrid siis, mis vaates neid tuumaelektri toodumist. Me täna hommikul tiimiga vaatasime neid numbrid, me kindlasti teeme need avalikuks, seal midagi salajast ei ole. Me lihtsalt tahame seda konteksti sinna juurde panna. Praegu ta on üks suur Exceli tabel. Ja me vaatame, kuidas seda lihtsame avalikust, et Exceli tabel teeme avalikust, aga oluline on sinna juurde panna ka need eeldus. Aga ma arvan, et lühiti kokkuvõtte seal on see, et juhul kui see tehnoloogia on olemas ja ta maksab sellise hinna, nagu sinna mudelisse on sisestatud, siis tuleb pilti ja ta tuleb elektriturul, saab neid töötundi kätte selle mudeli järgi. See on see lühiti kokkuvõtte, aga sinna juurde tuleb siis panna need aluseeldused, millega need kehtivad. Jah.
lisakommentaar? Ma üks lisa nagu eeldus tõesti, mis Jaanus nagu selle mudeli kohta ja tõesti on, meil on üks Baltikumi turg. Peale veebruari me oleme ühendatud lahti Vene sagedusalast ja noh, täna on, tähendab, meie jaoks äriliselt on äärmiselt oluline ka selleks, et me teistele ettevõtjatele tööstustele suudaksime pakkuda pikaajalise hinnakindlusega lepinguid pikaajalisi fikseeritud hinnaga, et meil tekiks Balti ühtne hinnaturg. Aga täna on kogu see majanduslik diskussioon on natukene varane. Leiaks enne asukoha ja see asukoha põhiselt me saame tõenäolise ehitajaga töötada välja ehituseelarve, siis me oleme nagu märksa kindlama pinna peal selleks majanduslikust diskussiooniks, et ja seni jumala eest teeme päiksepaneele ja tuulikuid nii palju kui kannatab ja tarbijad on valmis toetuma. Maari, ma panen siis järjekorda. Palun, jah, ka. Jah, et noh, kindlasti täna on ettekannet eest ja seda pätt on kindlasti teretunud. No on, et erinevad vaated. Ma ei hakka väga pikalt siin tarvustama, et Jaanu sulle käest küsinud, et noh, ikka kerki tuleks see sama molemist varem küsinud, et lõpud lõpuks oleme seotud siin selles ringis maadra põhjamaad. Ja ma olen küsinud, et kogu aeg seda, et kui me räägime siin, kas jätkub mingil ajal, noh, päeval ütleb, et kuskil kaasivõidused kukuvad ära ja nii edasi, et palju me suudavad ka koordineerida või iga riik paneb siin oma poliitikat, teeb oma energiamajanduse arengukava ja me ei suuda nagu kuidagi seda, kuidas veidi koordineerida kooskõlastada kõrgudega seda peab tegema, leisite liitidega peab tegema, aga võimustega. Et oleks veidigi prognoosita. Me võime siin prognoosida 10 prognoosi, kus on erinevad autokavid sees. Meil siis elektri süsteemis on valitud selline toimusmudel, et noh, tead riigid võtab tingimust toetada, aga üldiselt põhimõtteliselt peaks tekkima siis turupõhisena, siis neid prognoose ja hinnanguid tehaksegi turumudelitega, et mis jaamad kuhu tekivad. Nii palju, kui meil seda võimekust on neid mudeleid hankida, mis on olemas või ise tellida, et nii palju seda teeme. Nüüd seda, et kas Soome meie valve peale teeb ühe või teise jaama või Leedus ta teeb, et tõenäoliselt seda meil ei juhtu, aga küll me parima võimalikult viisil võtame arvesse nende plaane. Mida me näeme on see, et kõik rajavad taastuv energiat, tuuleparke, Soomest tuleb meid juurde, Leedus tõppuvasti juurde ka Läti, et järgi võtmas eriti väikesega ja juhitavate võimuse, ütleme siis selle tähelepanu vajadust juhitavatele võimustele räägib ka kõik riigid, et kes selleks vaatab tuumaenergia poole, kellel on juba olemas olema tuumaprogramm, kes vaatab mingi muu lahenduse poole. See vastus on, et me võtame arvesse, koordineerime nii palju võimalik, aga me Eestis ilmselt Rootsi, Soome ja teiste riikide energiapoliitikat juhtida ei saa. Pigem me eriti suuremate riikide puhul võtame seda arvesse selle, millega nemad töötavad. Ja mõtleme selle peale ka, et meil on endal vaja praegu 1000, tulevikus 1200 megavetti kindlat võimsust, mis on nagu nii meil vaja. Tõenäoliselt sellest, mis teise pool seda välisühendust toimub. Aitäh, Tiit Marand. Jah, aitäh. Mul on kahel inimesele küsimus, et ma saan korraga esitada või ühe kokku. Jaanus Luigale küsimus, et te rääksite energiatootmisest ja selle kasvuvajadusest, eriti majanduslikust aspektist. Ja kui me arvestame, et me olemegi siiski suures regionaalse turupool ja arvestame seda, et igasugune kasv, mida me vaatame, on eksponentsiaalne, noh, 2% puhul see tähendab, et kasv 2-35 aastaga, et kas kliimaministeerium on teinud ka mingeid arvestusi, et kui me võtame arvesse meie keskkonda, et milline meie keskkonna võimekus on, kui palju energiat üldse toota. Kas sellised piire on üldse mõeldud või me eeldame, et me saame lõputult energiat kasvatada Eesti pinnal? Aitäh! Jaa, neid analüüse me ka oleme viimastel aastatel veel põhjalikumalt teinud kui varem. Just siin suve keskpaigas on valmimas keskkonnaagentuuri analüüs täiendavatest tuulealadest. Neil on planeeringute protsessid käimas, kus siis otsitakse tuuleparkidel alasid, et see piir kindlasti füüsiliselt on maismaal ees, see on
hinnanguliselt on ta seal 2 kuni 3000 megavatti, sõltub, kuidas need planeeringud realiseeruvad. Merel on meie potentsiaal märksa suurem, on siis 7+ gigavatti, oleneb jälle, kui suuringud lähevad, me ei saa loodusele kahjulikult neid parke rajada. Ehk siis meie vajaduste ja ka meie prognoositava energiavajaduse, isegi kui me 2 korda kasvame, selle jaoks meil taastuv elektri tootmisvõimsust on piisavalt. Küsimus on need ajalised nihetes, et need tuleb toodang ja tarbine alati ei langi kokku, need tuleb siis nihutada ja me tuleme ka kindlad võimsustada. Aga ütleme isegi, kui me 2 korda elektri tootmine kasvab, need energiatootmisvõimekus Eestis on olemas. Aitäh! Mart Maastik, aitäh! Ma ütlema, et mina kirjutan talle sellele eelnõudele, et tuumaenergia Eestis kasutusele võttu toetamine. Ja miks? Mitte sellepärast, et ma ei arvaks, et mingit energialiiki või mitte proovida kasutada. Aga eelkõige, mina arvan, et me teeme siin kui äraspidine poliitika, kõigepealt peaks selgeks tegema seda, mida me vaja, kui palju me vaja. Ja siis juba on alles toetama. Juba me ei teagi asjast midagi, aga juba me toetame. Probleem on selles, et praegu me planeeritakse Eestis 2 korda rohkem energiat tulevikus 2035-40, kui me tegelikult reaalselt seda ära saadame. Suurem osa sellest läheb toetama. Nüüd lõpuks tõesti siin mitmed osalejad ütlesid seda, et energia hind on mingil hetkel 0, isegi miinuses. Ja siis need ettevõtjad loomulikult siin on näha just 2 tugevat lobigruppi. Üks on siis tuumaenergia lobigrupp, teine on see Utilitase, siis tuuleenergia. Et nendele mõlematel on selge huvi, eks ole, et toetus tuleb, neid ei huvita, kas meil seda vaja läheb või läheb. Eesti riigina me peaksime eelkõige lähtuma sellest, et kui palju meil tarvis on, kui palju see asi maksma läheb, kui palju meil toetusi maksame ja mis see kõik tarbija lõpuks maksab, nagu ütles hästi ka siin aset. Lõppude lõpuks ei ole kedagi huvita, et mis energia liik see on, lähtsalt see on odav. Kui meil võib energia hind olla miinuses, aga tasud on konstantselt meeletud, plus võrgutasud, mida nüüd praegu planeeritakse, eks ole, ainus lollus annudki andeks rehitada läbi Saaremaa 120 meetri laiuna raiuga metsmaad sinna uus võrguliin. Selle jaoks mere tuuleparki toetke. Aga ma tegelikult tahan küsida ka küsimuse. See oli küsimus. Küsimuse ma ütlen, tahan Einar asetada, et peale lugude ei arvan. Mida teie soovitaksite? Te ütlesite, et olete tuumaenergia, noh, tõite need ilusti nüüd ära, et kas tasub või tasub. Aga mida te soovitaksite Eestile? Millised oleks tuhitavad võimsused ja mida te näeks, siis ka siis taastuvenergia toodumist? Millisest proportsioonist te lühid kohdada? Aitäh selle küsimusest. Jah, tegelikult see portfell hakkab see võiks juba välja joonistuma. Me räägime selleks ole tuulikutest, väiksest ja salvestitest, mis on lühiajalise lahendusena. Tegelikult sinna juurde tuleb arvestada ka ühendused, plus on siis tegelikult ka gaasi lahendused. Gaasiturbiinid, gaasimootorid, mis töötavad potentsiaalselt tulevikus ka näiteks vesiniku või ka biometaaniga. Ehk meil on tegelikult biometaanist piisavalt palju potentsiaali selleks, et neid tippe ära saata selliste gaasivõimsustega. Ja nagu ka tegelikult Andres näitas, et näiteks ka osa, siis täna katmata jääb äärmiselt vähem. Ja selle osa on võimalik tegelikult need gaasijaamad väga lihtsalt ära katma. Ehk selles mõttes lahendus on see, et meil on igapäevaseks opereerimiseks on taastuv plus ühendused plus tablespid ning neid ei ole saada. Aitäh, kas kõik saab? Jaa, aitäh. Mul küsimust ei ole, mul lihtsalt tagasi peegelduses, aga kuna küsimust ei ole, siis ma 2 minutit võtaks. Aitäh ettekannete eest. Mul tundub, et me oleme hästi erinevate lehtedel või midagi on tõlkes kaduma läinud, et selle otsusega antakse valitsusele ülesande valmistada ette õiguslik raamistik tuumaenergia võimalikuks kasutusele võtuks Eestis. Ei mitte midagi enamalt. Ja selle otsuse aluseks on töörühma raport,
mida muu hulgas teiste seas valideerinud rahvusvaheline aatomienergia agentuur. Nii et see ei ole kuidagi põlve otsas nikerdatud või tehtud. Ehk me loome optsiooni. See otsus mitte kuidagi ei ütle, et taastuvenergia pole oluline. Vastupidi, taastuvenergia eesmärgid on kõik olemas. 2030, 4+4+ võimalusel 2. Need ei konkureeri omavahel. Et selles mõttes me kuidagi oleme sattunud minu meelest valesuunalise liiklusesse. Samamoodi ei tehta selle otsusega mitte mingit valikut tehnoloogia osas. Kas tuumajaam päeva lõpuks tuleb või tule, on investorite otsus. Kui me rääkisime erinevatest hindadest siin, siis keeglisid, ma ei tea, Iga, sa ise äkki mainisid, ka taastuvenergia täna tehakse ju vastu toetust. Et selles mõttes, et võrdleme õunu ja õunu, mitte õunu ja apelsina. Ja mina küll ei tunne, et need ettekanded oleks veennud, et me ei peaks selle otsusega edasi minema. Et hakkame ettevalmistama, loome optsiooni ja mitmegi sinne Erge Portvel on Eesti strateegilises luvides. Ja minul on küsimus ka ja siis ka tähelepanek, et minu küsimus on Arto Aasale, et ma sain aru, et tööandjad tahavad, et oleks pidevalt stabiilselt mõistliku hinnaga elektrit. Ja see arusaam on igati mõistlik ja täiesti arusaadav. Et kas te olete ka samamoodi veendunud, et see soov ei saa täituda ilma selleta, et Eestis oleks tuumajaam või on see võimalik ka mingi muul moel täituma? Ja et kui tuumajaam on hädavajalik, et kutsub selline teadmine. Et see on nagu küsimus. See repliigi korrad on see, ma vaatasin, et tuumaenergial on nagu erinevad hinnad, et ühes kohas oli 75, ma lähen 35 peale, et ühes oli 5200, siis tekis see küsimus, et mis ometi lugupeetud külalis, et ei ole tulnud Riigikogu liikmeid esitama, et kõige keegi võtab vaevaks vastata. Mina võin vastata, et ausalt vastata, et meie täna ei tea, mis elektri hind tuumajaamas tuleb või mujal tuleb. Kõik need prognoosid, kus keegi üritab öelda megavati või euro täpsusega, mis on elektri hind 5-10 aasta pärast, on ju ulme. Me ei tea, mis on elektri hind üle homme ja meil tehaks 10 aastat perspektiive. Aga meie sõnum on ka täna see, et lähme edasi. Et tõepoolest võib-olla selleks ajaks, kui tuleb teha investeerimisotsus selgu, kõiks või, et see on nii kallis, turul ei mahu, et meil on taastuvenergiat, salvestust kõike, eks ju, mida praegu justkui hakatakse tegema, kuigi mille tegemine on ka ju võtnud väga palju aega ja tehnoloogia ei ole ka nii kiirelt arenenud, kui me oleme siin nagu 10 aastat tunnistanud ja projektid on läinud kallimaks ja sada eda, eks ju, kõikides valdkondades, kus me tegelikult analüüsi või mõjude hinnangud, minu hinnangul olnud 5 korda vähem, kui meil on täna tuumajaama puhul, eks ju. Et selles mõttes, tuumajaama puhul töö on tõesti väga nagu põhjalikult ja kiiduväärt, et me peaks võib-olla teiste allikate puhul sarnast nagu analüüsi tegema. Et meie täna ei oska öelda, et kas ta jah või, meie ütleme täna, nagu ära sutki ütles, eks või, et lähme edasi, et nagu praeguses tapis pidurit tõmmata oleks meie hinnakul nagu rumal ja vale. Esimene, kas ma võin hinna selle osas vastata? Einari Kisel saab praegu selle lisakommentaare ja kiirem. Aitäh. Hindade osas on vahe suuresti selles, et me räägime ühelt poolt muutupõhisest hinnast, mis on sisult uraani hind, mis kulub mingi megavõttuni tootmiseks suures osas. Ja teise puhul räägime täis oma hinnast, mis võtab arvesse nii reaktori maksumuse, seal on siis kogu selle ahja, mis on seotud ka järelvalvega, ka mis on seotud jäätmete lõpladestamisega, ja kõige muuga selle inimest, need investeeringud on seal täis oma hinnas kasvatatud. See on see inner eksib, et vabandage, et sa ei tea, et lihtsalt Olkilotus on see 21, see sisaldab jäätmekäitust, nii kütust kui ka opereerimiskulusid. Et palun lihtsalt kontrolli üle. Olkilotus on see kulu jagatud ära kõikide reaktorite vahel, mis Soomes on. Aitäh, Urve Tiidus. Küsimus selle kohta, et siin Fermi Energia esituses on räägitud väike reaktori ehitusest Starlinkist ja ma saan aru, et see on mõneti võrreldab selle võimaliku reaktoriga, mis tuleb Eestisse. Kas selle tehnoloogial on kõik litsentsid olemas või ei ole? Ja muud ma ei taha küsida.
Aitäh! Et see on ka väga oluline hea küsimus, sest see küsitab, et mis tehnoloogia on tegemist. Täna ilmus artikkel ka, kus ma kirjeldasin, et mõned inimesed, kes ei ole tuumaenergeetikas lihtsalt nii palju kodus, et ajavad kõik need erinevad tehnoloogiad omavahel sassi. Meie valik on PBRX 300, sest on Keeva V-reaktor. Olkiluoto 1 ja 2, mis on minu vanused, 78. aastast, on töötanud kogu selle perioodi peale teguriga. Kõik need aastad, kõik tunnid, 93,7, see on ametlik info, ja need on Keeva V-reaktorid. Forsmarki 3 reaktorid, Oskarshamni 1 reaktor ja ka enne, mis töötas Ringholsi, teine reaktor oli Keeva V-reaktorid. Need on Põhjamaade töökoguna. Ja ka Hispaanias, Šveitsis, Saksamaal oli Keeva V-reaktorid, Ameerikas on päris palju 32 Keeva V-reaktorid. See on, ütleme, pealegi suurve V-reaktoreid, mis on allveelaevades kasutuses, aga on pealmaals. Prantsusmaa kõik reaktorid on suurve V-reaktorid, on kõige levinuma reaktoritüübiga tegemist. Ja see reaktoritüüb X, tegelikult tähendab kümnendat, on see kümnes põlgkond. Ta on tehtud väiksemaks, lihtsamaks ja tänu selle paremini ehitatavaks ja ka ohutumaks. See on tõesti tehnoloogia, mille on välja valinud lisaks meile, nagu slaidil oli ka OPG, kes on see Ontario Power Generation, ühel asukohal ära 4 tükki. Nad on seal asukohas läbinud siis Vendor Design Review ametlikult ja on ametlikult kinnitatud, et keskkonnamõju hindamine, mis varasamalt Darlingtoni jamale on tehtud, on sobib selle reaktoritüübi jaoks ja sinna rajatakse 4 seda tüüpi reaktorit. Saskatchewan osariigis rajatakse 2 seda reaktorit suhteliselt lähedal ühele Ameerika Ühendriikide piirile, üle väiksele sellise kundasuurusele linnale. Ja TVA, Tennessee Valley Authority, mis on federaalvalitsusele kuuluva energiaettevõte, on ka valinud selle välja asukohale, kus on neil asukoha eel luba olemas ja nad esitavad ametliku ehitusloa taotluse järgmise aasta jaanuaris, andsid Andreada. Ja välja valinud ka Syntos Orlen, mis on pooled riigile kuuluv ettevõte, mis ja nemad on esimese põhimõttelise positiivse hinnangu saanud Poola regulaatori käest. Nad esitavad asukoha põhise ehitusloa taotluse lähiajal. Nii et plaanivad ehitust alustada 26. aastal. Nii et eeldatavasti Kanadas ehitusloa saavad nad, nagu ma näitasin, 6 kuu pärast. Aitäh! Kui ma saan aru, siis tuumaenergia töörühma raport on ka välja, et mitte investeeritud tehnoloogiat ei ole mõtled kasutusele võtta, et peal on igalust ära ootama. Et Mario Kadastik. Ja ma lõpus jätan küsimuse toibla, et ma teen pigem refleksiooni, et ma tõtsin lihtsalt paar faktilist täpsustusega, mis on jäänud püsti, et ei jääks nagu avalikul istungil vale väiteid nagu püsti. Et esiteks on see, et Kinnari Kiseli ettekandes on viidatud nagu oleks otsusest puudu teatud asjad. Otsus algab tegelikult mitte selle lausega, mis teisile painite, vaid tuginedes tuumaenergia töörühma raportile otsustas Riigikogu. Ja selles raportis on väga selgelt ära kvalifitseeritud tehnoloogia lubatus, IAEA standarditele vastuvus, raport on läbinud inimissiooni. Ehk siis saa tõstatada neid küsimusi, et kas me teeme seda turvaliselt või mitte. See on selles mõttes soovitan lugeda raportit. Siin on minu mõelest on tekinud mingis dissonants ajaraamides, et tuumaenergeetika puhul me räägime umbes 2040 kuni 2100 ajaperioodist. Taastuvenergeetika puhul välja arendamise me räägime ajaraamist 2024 kuni 2035 peamiselt. Need on kaks üksteisest mitte kattuvat ajaperioodud. Ja on oluline aru saada, et see tõttu ka üks ei välista teist. Tuuma rajamine ei välista kuidagist viisi taastuva rajamist. Taastuva rajamine ei välista kuidagist tuuma rajamist, sest need on väga erinevad elujaad. See minu arust väga oluline nagu paika saada. Kaks väikest kommentari veel. Meretuuleparki ei ole ka väga hajutatud lahenduseks, siis me ei saa rääkida, sest julgeoleku hajutatusest tuuleparkide kontekstis. Need on ikkagi kontsentreeritud selgelt ühed suurid tootmisjaamad. Ja hinna mõttes, mis on see küsimuse koht nüüd, et tuumaenergia hind on turul korduvalt väga mitmetes erinevates kohtades paikamad. Ma olen ise mitmetes jaamades küsinud, see suurus järg on alati vahemikus 20-30 eurot megavatt-tund. See on opereerimiskulu, sisaldab kogu opereerimiskulu kaasaratud pärast hilisemalt demontaaži ja ladestamist. Nüüd, kui me räägime vesiniku kulust, mis on üks suur argument 2040 plus, et saab vesiniku kasvada kaasi, siis mina tahan teada, mis on selle vesiniku potentsiaalne hind, arvestades, et see argument ei päde, et negatiivse hinnakorral me toodame vesiniku.
CFD kaudu maksame selle vesiniku tootmise ikka kinni 100%-liselt, mis tähendab, et tema oma hind on 45-85 eurot megavatt-tund suurusjärgus tänased maa ja meretuule hinnad. Vesiniku koefitsient on 0,3. Minu arvutuse järgi on umbes 250 eurot megavatt-tund. Miinimum hind, mis tal väga saab olla, sinna tuleb kaod veel juurde. Et ma tahan teada, et kes leiab, et on kõige pädevam vastama sellele, et kui me 2040 pluss biometaani kõik ära ei kata, gaasireaktoritesse gaasiasme tahame panna vesiniku, nagu on palju lubatud, mis on selle nagu tegelik hind? See palju seal, natuke juba lasata selle, et vesiniku puhul sõltub tõesti sellest, et kus seda toodetakse ja millist ressursid, millise hinnaga parajasel sellel hetkel, mill seda on võimalik toota. Ehk see hind võib tõesti varieeruda väga palju sellest tulenevalt, kas me toodame ka sel hetkel, kui meretuult on üle, meretuuleparkides elektrit või siis sel hetkel, kui seda toodetakse tuumajaamast. See on see CFD, seda on sellepärast, et selle küsimuse nii formuleerisin. Et see miinus hindi ei vaheta, et CFD-ga selle kinni maksab. See jõutub juba soovitud toetusskeemist, kuidas moodi see üles heitada. Jaa, no see võidab. Võib-olla, mis tead, et miinus hinna puhul see, et sellest eest raha ei saa ja toodmissel, et saab rajadega toetus vabalt, et kui seal on selline tarbija vastupanna, et kui see on suur vesiniku tarbija, siis sellisel juhul saab see jaam ka niimoodi selle vastu rajades saada, kui teal lepinga sõlmitud, aga ma arvan, et see vastus sellele ongi, et need ongi erinevad variantid, peamegi need kõrvutama ära, küsimus, see tunni hind võib ka ju kallis olla, aga kui need tunde on vähe aastas, siis see mõju ja aasta selle hinnale on madab. Ta ei proovida, ei pea ju selle hinnaga otsega sisse tule. Aitäh, Tiit Mara. Jaa, esiteks auvõrd Andres Sutile tema kommentaarile ma loen korra veel ette otsuse teksti. Toetada Eestis tuumaenergiale kasutusele võttu ette valmistamist ja selleks sobiva õigusraamistiku loomist. See annab väga ühese delegatsiooni valitsusele. Siin ei ole kuskil kirjas midagi võimalikust tuumaenergia kasutusele võtmisest. Aga see selleks. Küsimus on tegelikult Kalle Metsale, et teie jutust liikusid ka läbi väike tuumareaktorid ja siis moodul tuumajaamad. Kas te saaksite natukene lahti rääkida, kuidas on defineeritud üks, kuidas on defineeritud teine? Kas on tõesti tõestuslikus tootmises nii-öelda need mootul tuumajaamad? Sellega on üks väga suur segadus, ma usun, komisjoni liikmetel ja paljudel teistel ka. Teie kunagises sõnavõtus, kui me olime koalitsioonis, oli see kõige paremini lahti räägitud. Aitäh! Ja see on rahvusvahelise tuumaenergia agentuuri definitsioon, et mis jääb alla 50 megavatti, et need on mikroreaktorid, sõltumata nende tootmise tehnoloogiast. Ja siis, mis on 50 ja 300 vahel, need on väiksed moodulreaktorid. Ja siis veel täiendav klass, see lihtsalt selleks, et keerulisem oleks. Aga teate, loodus on ka väga keeruline. Nii see kabini on advanced või nagu, ütleme, mitte, kuidas öelda, mitte V-reaktorid, advanced moodulreaktors. Aga neid me kindlasti ei vaata. Selle me saame enda tegevutsemise esimesel aastal selgeks, et Euroopa energiaettevõtted, aga ka regulaatorid, ei ole nagu nii võimekad või nii riskialtid ja meil ei ole see ökosüsteem nii tugev, kui on Kanadas ja Ameerikas, selleks, et sulasool või siis kõrgtemperatuurse gaasireaktorid Euroopas üldse tegelikult tõsiselt kasutusele võtta ja kui praktika näitab ja see uuring ka, mida tsiteeriti EFI artiklit, et tõepoolest nende rajamisega on palju tehnilisi väljakutsed. Ma siiski pean täpsustava küsimuse esitama. Te olete väga kompetentne, sellest pikast jutust on seda näha. Aga kui me räägime nüüd väike tuumareaktoritest ja moodul tuumareaktoritest, kas need on sünonimid oma vahel? Kas nad erinevad? Mis on nende vahe? See probleem mind huvitab, et me saaksime siin selgust, sest tegelikult mulle tundub, et siin on mingisugused asjad väga-väga paigast ära ja tekitavad suud segadust. Üldine definitsioon, alla 300 megavatti. Mida? Alla 300 megavatti elektriline nimivõimsus. On väike üldine IAEA nagu määratus. Moodul. Täpselt.
Et lihtsalt, et on küsimus, et mis vahe on väikereaktoril ja väikesel moodulreaktoril. Et siis et neid väikereaktoreid, nii nagu Kalev oma ettekandes tegelikult näitas, et on ju tegelikult ehitatud ka varem ajaloos. Ja et on ka praegu, et Kalev tõi näitena Šveitsis töötavad reaktorid. Et mis on siis, ja et kuskil, et sinna 300 megavatti kanti või sellest, et umbes sarnase nii-öelda võimsusega. Et aga kui me räägime nüüd nendest moodulreaktoritest, siis nende on lihtsalt, et jah, et oma võimsuselt on nad kuskil 300 või alla selle, 300 megavatti või alla selle, et vastavalt rahvusvahelise aatomienergiaagentuuri definitsioonile. Aga idee kohaselt, et neid toodetakse siis uue põhimõtte järgi, et neid on siis võimalik toota seeria tootmis. Ja siis need komponendid valmistatakse kuskil tehases ja need siis monteeritakse siis asukohas koha peal, et ta tuleb nagu piltikult öeldes Lego komplektina, et kui seni on need väikereaktorid ja ka need suure reaktorid valmivad suuresti nii-öelda niši tootena, et siis idee kohaselt neid moodulreaktorite see modulaarsus tähendabki, et ta toodetakse või tuleb suhteliselt valmis kujul, monteeritakse koha peal. Aga kas neid toodetakse juba kuskil? Mida? Härra ei ole jällegi informeeritud, et Kanadas on reaalselt moodultehas on valmis. Neid põhja vundamendi moodulid täna reaalselt keevitatakse, füüsiliselt toodetakse. Tehaste kohta lihtsalt, et kui on tegemist suurte tuumakorporatsioonidega, siis neil on tehaste võrgustik välja arendatud, et need ei tee kohaselt, nad lihtsalt annavad oma tehastele siis korralduse tootavad selle mudeli jaoks neid komponente või tolle mudeli jaoks. Aitäh, Reelika Runnelil, Mart Maastik. Kõigepealt tahan öelda, et me tegeleme juba süvitsi siin tuumajaama teemaga, mis ei ole üldse täna. Meie jaoks oluline see, et kõigepealt tuleks peamkirja otsused ära muuta. Tuleks panna absoluutselt, sest see on eksitav, nagu ütles ka Tiit Maran. Me ei hakka täna ju siin toetamist arutama. Võib ma arutama seda, kas on mõtled võtta tuumajaam kasutusele, mis see maksma läheb, mis see keskkonnale tähendab, mis hukkane teema. Eks siis pealkirja tuleks selgegi ära muuta. Ja siis, kui meil on see kõik selge, siis me hakkame alles arutama seda, kas me tahame seda või ei taha seda tuumajaam. Et see on meie eesmärk. Ja kui te olete nõus tegema muudatused nendest asjadesse, loomulikult ka Isamaa erakond toetab energiamajanduse arengukava sisuliselt oleva täis arengu tuleviku vaadet. Et selle läbi arutamise, see on isenest väga hea, aga see, et me tuleme siia, meil on kirjutatud eelnõus ette, me toetame juba kasutusele võtta, mille alusame seda teeme, mille ole mõtet täna arutada, kus ühel räägivad ühteidud teisõttu, seda nii vaja teha ja need vastas poole peavad selgitama meile lõpuks, kui me otsuse teeme, kas me tahame tuumajama või ei taha, mis see meile maksma läheb, nagu ma ütlen. Aitäh, muudatus ettevaadakute tähtaega homme kell 12.00. Mina lähenen sellele küsimusele nagu sellest aspektist lähtuvalt, et tegelikult Eesti elaniku ja Eesti ettevõtjad ei huvitagi see, kus see elekter tuleb. Tähtis on, et ta tuleb. Nii, aga see on see tuuma energeetikaga. Ja muus see otsuse pealkirja pole häda midagi, see lihtsalt kinnifunktsionaalse lugemise otsus. Aga see tuumajama rajamise eelduseks on teadupärast teatud arvu spetsialistide olemasolu, väga hästi haritud ja sügavalt haritud spetsialistide olemasolu antud valdkonnas. Ja nüüd mul on TalTechi esindajale või Tallinna Tehnikaülikooli, meil endid mulle palju rohkem. Tallinna Tehnikaülikooli esindajal on mul küsimus, et kas teie ülikool on võimeline või valmis katma seda spetsialistide ettevalmistud või teie seda koos Tartu ülikooliga või kas te üldse olete arvatanud seda? Seda peaks vastama rektor, aga jah, seda otsus täna kindlasti ei ole tehtud ja ka arutatud. Aga kui see otsus nüüd tuleb meil, kas siis on teil põhjus? Sellel on olemas riiklik tellimus. Teil ei ole. Aitäh. Ja aitäh, mina tänan ka väga eestlastiku arutelu eest, et igal eestlasel ma kindel aru saab, et lähemisegi kaks. See on lihtsalt nii.
mulle tundub isiklikult, et iga tehtud otsus on parem kui tegemata otsus. Et kui me peaks selliseid arutelusid riigikaitse üle, et kas me nagu riigikaitsesse panustame ja kas see vähendab meie ohtu või meie võimalust ellu jääda, siis meil väga kaugel ei jõuaks. Aga energia on julgeolekus meil lauldamatu osa ja minu mõelest minu küsimus ongi siin kohal adresseeritud eelkõige kliimaministeeriumi esindajale ja Jaan Tuigale, et kas oleks võimalik selle sama otsuse, et ettevalmistava otsuse eelnõu sees lisada punkt, et järgmise aasta alguseks on see varustuskindluse analüüs nagu tehtud, et see lihtsalt ei ole võimalik, et me arutame nii tähtsat küsimust meie majanduse jätkusuutlikkust energeetikat ja tegelikult meil on laual nagu seinast seina arvamus, et kas see mahub turule või mahub, vaidmisulule või geoditulule just kui mahub, aga vaata Eesti turule ei mahu, et see on ju hämad, et meil on vaja siin selgelt vastus selles osas, et kas see on võimalik läbi viia järgmise aasta alguseks, et just tuumaenergiaga koos, milline on see varustuskindluse analüüs välja näeks tuleviku vaata. Aitäh. Neid varustuskindluse analüüse perioodiliselt tehakse. Elering teeb meid iga aastaselt avalikust sektorist. Need on väga põhjalikud, need tehakse koos teiste riikide põhivõrgu ettevõtetega, ehk siis jälgitakse teiste riikide elektrisüsteemi. Nemad suudavad seda teha 10 aastat ette. Ehk siis 2040 välja ei lähe. Aga selle 10 aastat ette analüüsi, kohe kui äärik selle avalikustab, selle saab teile saata ja ka elering inimesed saavad tulla esitlema, mis need tulemused on. Ja oluline on see, et see tehakse koos teiste riikide põhivõrgu ettevõtetega, ehk siis teadmisel, mis teiste riikidest toimub nii palju, kui seda teada on. Mida me oleme omalt poolt teinud? Me tellisime juba ettenägelikuna kaarast tagasi uuringu, kuidas toota Eestis kliimaneutraalse viisil elektrit aastas 2050. Selle uuringu ettevalmistus, kus tellimine, kus töö erinevate senaariumitega läks 2 ja peale aastat. Nüüd me tellisime sellele kiire uuenduse, käime selle veel üle, teeme need tulemused avalikuks, aga täielikult sellist põhjaliku analüüsi, mis vaatab väga pikalt. Me tellime üsna kalli raha eest 2 aastat kuul. Ja selle maast kinni Euroopa komisjon. Et aga siin rohetiiger muidugi teeb teistmoodi ja teeb paremini. See on variant, jah. Me tellime need väljas poolt neutraalse analüüsi majaväemis, mis see on see. Need on need vastused, mis on antanud. Varustuskindluse analüüs iga aast tehakse. See on 10 aast ette. Ad hoc põhimõttel oleme tellinud neid juurde, aga sellist eelarvelisi võimalusi ja ka võimekust meil kogu aeg seda järjepidevalt ja reaalajas uuendada ei ole. Aitäh, Tõnis Saarel. Täpselt on asja, et me räägime küsisest turule mahtumisest või siit küsimest võrkumahtumisest või turule mahtumisest väga teise erinevat asja, eks ju. Ehk Elering esindaja on väga selgelt väitud, et cirka 35% tootmisvõimekus võib võrku anda, meil on küsimus konfiguratsioonis, ehk võrku on ebaefektiivne, meil on küsimus see, kas turule pääseb. Ja see on üks teine küsimus. Et ärme näis kahte asja kokku panema, aitäh. Aitäh, Andrius, palun. Lihtsalt Tiit ja Mardi küsimusele nagu reageeris. Ma arvan, see on nii oluline, et me siin laua taga saame ühtemoodi aru, mis otsust me praegu arutame, mida riigikogu peaks vastu võtma. Ja kui te vaatate seda, mitte väga pikka seletuskeeles, see ütleb väga ühes, et me räägime tuumaenergia kasutusele võtu ettevalmistamisest. Selle otsusega ei anta õigus ehitada Eestisse tuumaelektrijaam. Siin on veel, pärast seda otsust on veel 5 otsustuskohta. Kus on kõik iga ühe juures võimalik öelda, et me siit edasi ei lähe. Et ärme palun aja neid asju segamini, et teeme selle sammu ära ja hakkame liikuma. Sest me võime tükk aega siin oma vahel arutada, vaielda, näbi rakkerikkuda ja siis jõuda tulemuseni 5 või 10 aasta pärast, et jube hea, et teeks hakkaks siis otsast pihta. Ainult 5 ja 10 aastat on siis kaotatud aeg. Et me loome optsiooni ja selle optsiooni loomine on üli odav. Et iga inimene, kes on vähegi finantsse õppinud, saab aru, et sellise optsiooni omamine on väärt asi. Aitäh. Aitäh, Maarja Kõrts. Jah, ma tahtsin siia laias vastus Andres ja Katis suur osast ära, kui ma tahtsin öelda, kui tõesti küsimus on ainult pealkirjas, siis pealkirja korrigeerimine, ma arvan, selles mõttes probleem, et siis tegelikult see seletuskiri tõesti ütleb väga selgelt ära. Väga palju teemasid, mis siin täna arvutati, mis analüüse taheti ja mis infot taheti, on kõik tuumaenergia ja ohutuse seaduse ettevalmistustöös. Et tegelikult, kui alustatakse see, mis on ka siit ette nähtud, tuumaenergia ohutuse seaduse eelnõu välja töötamine,
selle VTK raames tegelikult tuleb need teemad kõik panna punktidega püsti ja läbi vaielda, läbi arutada ja paika panna. Et siis tegelikult see otsus, noh, me ei hakka siia otsusesse seda kaha tööd, mida peaks selle raames tehtama nagu sisse kirjutama, et selleks on olemas ministeeriumil meetod, kuidas seda tehakse. Et kui tõesti küsimus on ainult selle otsuse kasutusele võttu toetamine, siis võib-olla tõesti saab sinna lihtsalt ühe sõna, et kasutusele võttu raamistiku ettevalmistamise toetamine. Et kui see lahendab nagu palju teaks selle segaduskoha ära, siis minugi poolest homme muudatused nagu tähtaeg tehke see muudatus või siis saame komisjoni poolt seda arutada pärast. See, et saada selgust, mida tehakse, selle vastu ei ole absoluutselt mitte midagi. Sõgin ise ka vahepeal ühe küsimuse vahele, et Andres Veskele on see küsimus suunatud, et jälgisin huviga teie ettekannet ja mõtlesin, et miks peaks küll keegi tahtma rahastada sellist projekti, mis ei ole turul konkurentsivõimeline, mis toodab 25% ajas, et kuidas see üldse võiks teoreetiliselt nagu teoks saada, kuna te näitasite sellised võimalike stsenaariume, et miks küll keegi peaks tahtma sellist asja teha? Et miks peaks keegi tuuma jaama tahtma teha? Ei, mitte tuuma jaama, vaid te tõitse näiteid, et selline tuuma jaama, mis ei tooda, ütleme, ja just pakub aga kallist hinda, et miks peaks keegi tahtma sellist asja rahastada? Võt, me ei teagi. Arvan, et ei peagi. Arvan, et keegi tahagi. Aga siin on hästi palju kõlanud see väide, et Eesti inimesi ei huvita, kust kohast elekter tuleb või mis sugune päritolu see elekter on. Et inimestele võib-olla tavaelus tõesti ei ole nii oluline. Küll aga on meie tööstusettevõtetele oluline, eriti nendele ettevõtetele, kelle eksporditulud asuvad Skandinaavias. Et Skandinaavia teatavasti on juba võtnud suuna süsiniku neutraalsuse, nii Soome on öelnud, et 2035. aastast on nemad süsiniku neutraalsed. See tähendab seda, et ka see toodang, mida me siit Eestist eksportime, peab olema süsiniku neutraalne. Et see mängib väga suurt rolli. Et kui me täna otsustame, et me, ma ei tea, teeme põlevkiviga ja tuumaja on ka siia sobitub, et noh, siis minnaksegi Lätti tootma selleks, et siis eksportida Soome. Et see on üsna oluline tegelikult nüants. Selge, ma sain teie vastusest aru, et keegi sellist projekti, mis ei ole tasu ja mis on väga kallis ilmselt rahastada ei tahaks. No ilmselt kõige. Mart Mastiks. Sellepärast olengi hämmingus, et mõtse arutame seal. Mul on kõige repliiksin, et kolleegid ütlesid, et sisu on väga tähtis siin, et siis tuumaenergia ohutuse ja seaduse eelnõu välja töötamist ning vajaduse korral valdkondliku puutumusega kehtivalt õigusaktide muutmist ja täiendamist tuumaenergia ohutud kasutamist reguleeriva asutuse loomist, valdkondlike pädevust arendamist. Ma väidan seda, et eelkõige oleks meil vaja energia jätkusõltliku majandamise arengukava sellist, kas me üldse on vaja tuumaenergia. Me ju täna arutame selle üle, osa ütleb, et ei ole vaja, et siin Erna Veski ütleb vaja ja keegi. Ja keegi ütleb, et ei ole vaja ja üks ütleb, et on vaja. Et enne kui me hakkame välja töötama midagi, enne peaks olema ju see otsus. Võt see otsus tuleb enne ära teha, milleks või ära teha otsused, kuhu me liigume ja siis hakkame välja töötama. Mida me enne välja töötame, siis on selge, et juba otsus on tehtud. Näis jah, Maare kõrast. Ja ma tahaks siis ära raamida selle, et meil on vaja raamistiku, mis tingimustel, kui potentsiaalselt tuleb tuuma ja mis tingimustel peab vastama ja kes seda järelevalvet teostab. Sest tegelikult ei ole tuuma jaama puhul ainult juttu elektrijaamast. Tuuma puhul näiteks soomlased kavatsevad endale teha keskkütet, 50 megavattised väikesed reaktorid, millega teha oma keskkütet kolm korda odavamal, kui täna pakub siin keskküte elektrit või hinda. Teiseks räägitakse ka mikroreaktoritest, mis on tööstusparkidele endale. Ehk siis neid ei ole võimalik teha, kui seda raamistik või oleks. See, kui elektrijaam võib tulla koos tööstuspargiga niimoodi, et ta võrku ja liidestugi on oppi. Ehk raamistik on vaja ja seda raamistiku esma osa loomine on tegelikult väga odav. Sinna ei ole vaja sadu inimesi tööle. Alles siis, kui tuleb päris projektid taha, siis on seda vaja mehitada. Et selles võttes see on see, mis Andres ütleb. See on optsioon, mille omamine on väga väärtuslik ja väga odav. Urve Tiidusel on üks küsimus. Eestileeris kolleeg Mart Maastikus ütles, et mida me enne arutelu, kui me ei tea, et mida me täpselt tahame. Ma meenutan üle 100 aasta tagust aega, kus mehed putid või töötest niisuguste iseliikuvate või lendavate masinate idee kallal. Kas nad teadsid täpselt, mida nad tahavad? Ei tea.
Küsiks Kalev Kalevetsa käest, et kas te plaanite siis ehitada, arendada mingit sellist projekti, mis on mitte tasuv, toodab mitte konkurentsivõimelist elektrienergiat, et on teil selline plaan? Ei ole, aga me oleme kulutanud seni investorite kapitali nimetaks 1230 Eesti erainvestorit, pluss siis Belgiast, Ameerika Ühendriikidest ja Rootsist Vattenfall AB, kes ja kes Vattenfall AB samamoodi arendab riigi tahtel uusi tuumaenergiavõimsusi Rootsis, kus elektrihinnad on märkimisväärsed. Madalamad ja tõesti vahest ka null hinnaga ja nad ikkagi toodavad selle ajal ja nad ikkagi arendavad uusi jaamu, sest nad näevad, et nende elektrit arvimine vaadates perspektiivi 2040-45 kahekordistub ja nagu ainult kahjuks nagu taastuvenergiaga seda vajadust ära ei katta. Sest ja kui nad neid võimsus ei tekita, nagu Taavi Madiberg ütles konverentsile, ütles mul pühapäeval ka, et miks nad nagu tegid otsuse Prantsusmaale, kus on suhteliselt soodne tuumaenergia, sellepärast, et tõusud tarbijad mingid määral tahavad näha, et tegelikult riik ise teeb tõsiselt võetavaid samme ja pingutusi ja keerulisi pingutusi selleks, et oleks mitmekesine tootmisportfell ja mis annab tagab soodse hinna. Nii et me näeme, et täna on kindlasti väga vara ütelda, et mis need hinnad saavad olema, mida Vartu ütles, et järgmine nädal ei tea, mis on. Ja ausalt öeldes ei oleks probleem, kas meil üks või kaks aastat ei ole nagu toodang, ütleme, ei tule nagu nii kasumlik kui nagu planeeritud. See ei ole probleem. Nagu, mis teiselt meie nagu elu iga, see vaade on hoopis teine, nagu vaade on tõesti maratoni vaade. Okay. Aitäh, et lühike kommentaar siis Rene Tammisti poolt ja siis viimase repliigi saab Tarmo Tamm rohkem. Ja aitäh, et kui siin kõlas väide, et taastuvenergiat pole piisavalt, siis kui me võtame Eesti konteksti, siis juba täna on kolm meretuulepargi arendus jõudnud oma siis arendus ja lõppjärgu seda energiatootmispotentsiaali on rohkem kui küll ja piisavalt selleks, et meie järgikud vajadused katta. Kui nüüd küsimus on selles, et millele siis oma tähelepanu keskenduda, siis mina oma sõnavõtus juhtsin tähelepanu sellele, et me peaks täna väga pingutama selle nimel, et oma energiasüsteem muuta sõjakindlamaks. Et meil oleks piisavalt hajutatud tootmist, me peaks sellele oma fookuse panema ja tegelikult selline arutelu mingis mõttes killuksab seda tähelepanu. Et selle asemel peaks me tegelikult seda arutelu siin pidanud. Aitäh! Aitäh, Tarmo Tamm. Ja minul tuli lihtsalt tükke tore küsimus, et vaatasin aru, et teil on 1300 investori, mis on ise enesest väga tore. Tahtsin küsida, kas teil on see investorite lihtsalt kuskil avalik ka ja et ega seal kogemata ei juttu olema Riigikogu liikmeid, kes võivad olla kuidagi kallutatud, kui me lähletakse. Ma vastan, et meie oleme aktsiaselts, kui võt toib. Et siis registris on võibolla kõik aktsionärid on avalikud, Riigikogu liikmeid ei ole, aga mis on Funderbeamis seal, ausalt ei ole nagu nimekontrolli jõudnud teha. Et seal on, mida ma tean, on Ragnar Sass ja siis need Koldi asutajad ja siis terve rida erinevaid muid ettevõtjaid, aga ja me ei ole neid sundinud investeerima kedagi, et nad ise tulid, eks ole, ja samamoodi oli Kalev Järvelille ja paljude teistega, kes ütlesid, noh, et 2019, kui meil olid ideed, oli kaunis toored, et amm oleks pidanud seda tegema ja palun, noh, nad ei ole mingi hetki ei ole rääkinud, et noh, kuulge antke raha tagasi, et see 100 000 või 200 000, et ei, nad usuvad Eestisse, nad usuvad sellesse, et õiget asja on vaja teha ja nad näevad, et see mujal toimib ja et võib toimida ka Eesti, kui me vaeva näeme. Aitäh! Aitäh teile, aga aeg on nüüd otsi kokku tõmba. Jaak ka. Jah, aitäh. Tegelikult kõiki täna ikkagi debatti eest. Tõesti kõlab, et üks vahel räägib nagu vaidest enne aiaugust, aga midagi teha ega on ju näha, et tõenäoliselt on ka erinevad huvid, aga noh, vaatan jälle kliimaministeriumi otse küsin ebapaalid küsimusi kogu aeg enda käest ja selgub, et ikka päris täpselt vastasid kuidagi oskada ja nüüd jääb Jaanus kõik ära, et lühemas perspektiivis on see varustuskindluse teema või noh, kogu see mahtude võimsuste teema enam teada, kas see innatakse. Ma väga loodan, et energiamajandus arenema
Ma vaatasin seda tööversiooni, eks ju, teiste olemas. Ja ma sain aru, et plaanis oli tulla veel kevadel, aga siis tõenäoliselt septembris on soov tutvustada ka fraktsioonidele. Selle ajaga saame veel täiendavaid analüüsid, veel täiendavad infot juurde. Et ikka, eks me lähme iga päeva targemaks ja siis oskame need otsused paremini teha. Nii et väga loodan kliimaministeeriumi peale, Jaanus, panin sulle kohe pelis kõlgedele. Ja nüüd on mõned asjad, mis ma tahan nagu ära veenduda, et see viine võtsin, ma olin selle töörühma algus juures. Ja selle töörühma põhiülesanne, mis oli see tuumaenergia töörühm, oli see, kas üleüldse võimalik Eestis tuumaenergia asja. Põhiline vastus on see, need analüüsid ja hinnangud, mis seal sees on, ei ole põhjalik. Seal on vaadatud täiteks asukohtades ja põhimõtteliselt Eestis on sellised asukohti, kuhu saab teha. Ja põhimõtteliselt on võimalik sellised regulatsioonid luua. No muidugi on üritatud hinnata maksimusi, aga mitte väga täpselt, eks? Et see on niisugune esialgne hinnata selle, mis on minemas edasi või mitte edasi. Ja ikka tuleb hinnata, kas seda kogu raami vaja keeruline, sest nii nagu me näeme üle 10 aasta, on väga raske hinnata, kas see varustuskindlus on tagatud, millega on mitte tagatud või ei ole. Et ma loodan, et eks me iga päeva läheme targemaks ja keegi ei ole öelnud, et üldse ei tohi seda vajadust või võimaliku hinnata tuleviku jaoks. Aga küsimus on, millal selle otsuse teeme, millal me oma ressurssi paneme. See, et see raami tegeme üldse ressurssi vaja, seda ma ei usu. Vaatan jaanusel otsa, sinna peab tükkmaad ametike spetsialiste tööle panema kaasama veel kuskil veel tööjõudu ressurssi, et isegi need raamid teha. Ja noh, siis tuleb ka neelakult, aga hea küll sellest on täna eräki. Energia hind, Arto, sõnastamas põttes muidugi, see on üks olulisemaid asju. Me nägime, et kui me see inflatsioon ja hüptasin toimitsust energia kriisis, eks see meie ettevõtted põlgile lõi. Meil see hüppe toimus väga kiiresti, noh, ja nii on võrdsi tingimustes see suurt võikumine, meil ole ka Arto viisi vihjas, et eks meie jõupingused peavad olema suunatud sinna, et see on eelkõige, noh, inimestele, aga üks ettevõtted. Vajaduse konkurentsi võimes peab olema siin kätte saada. Me peame hindama ka seda teist osa, ka kliimapoliitika osa ja kuhu on need suhtumused ja saame aru, mis on need mõjus. Ja ma näen, et jah, pole ka luukutada, kui me tuumanaga sooviks, aga jälle peame hindama. Nii et, ja nüüd lõpetuseks, et mis see otsus on, no õigusanalüüsi osakond on andnud sellele hinnangusele esialgsele ettepanekule, antud Riigikogu otsus. Ei oma ühtegi õigusliku instrumenti valitsuse või ministeeriumi käsutamiseks. See on indikatsioon. See on poliitiline avaldus, et me saaksime kõik aru. Mõni on aru saanud niimoodi, et selle avalduse või otsusega antakse käsit ministeeriumi kirjutud veel. Ei anna. Ja kui on seda otsust ka vastu võtta, peab ikkagi ministeeriumi otsustama. Kas ta nende ettevalmistustega, raamistustega läheb edasi või ei lähe edasi. Ja seal energiamajandus arengu vastu tahaks täna, mis jõuab siia siis sügisest. Kahjuks ja minu seisukoht on see, ei tahuks kiirust, saame iga päev tarjamaks ja me jõuame need ettevalmistused teha piisavalt, et selles ajaraamis, mis seal on 2040, kui on vaja, ka see võimekus lugu. Aga jälle üle öö ja ühele poole joosta ja siis teisele poole joosta, mina kutsun üles mitte kiirusta. See oli minu oks. Aitäh, Jaak, et eks ta nii ongi, et me saame iga päevaga targemaks ja igat otsust on võimalik järjest rohkem täpsustada, on võimalik alati analüüse juurde tellida, andmeid juurde koguda, kaaluda ja kaaluda. Aga ühel hetkel on hea juhtimise näide ka see, et see otsus tuleb ka ära teha. Et ei ole võimalik otsustamist ka lõputult edasi lükata, eks Riigikontroll on ka sellele tähelepanu pööranud, et Eesti energeetika valdkonna üks selline eelmise kümnendi probleem on olnud ka pikk otsustamatu või otsuste mitte tegemine. See sama hinna küsimus, mida me siin täna natukene arutasime, et saime päris kõvasti nuhelda selle eest, kui me taastuvenergia nii-öelda seda toetusskeemis kokku leppisime, mis siis meedia erinevatel hinnangutel väidetavalt 2 miljardit 20 aasta kohta. Ja siis aga keegi väga ei muretsenud sellepärast, et me maksime terve miljardi ainult 22. aastal rohkem elektrienergia eest, kui oleks võinud maksta.
eks ole, nende samade tegemata otsuste, et te kõik paneb mõtlema, eks ole, et see kõik nagu loob selle fooni, et see sama teema, mida me arutasime eelmises keskkonnakomisjonis seoses looduskaitsega, meil on ka esile tulnud seoses taastuvenergiale eelis tingimuste loomisega, on ka keskkonnaühendused küsinud, aga miks te nii hulljalt siis taastuv energiat hindate ülekaalukalt avalikuks huviks võrreldes näiteks looduskaitsega, et seal on ka omad sellised nüansid, mida kaaluda. Aga nii ta on. Täna me otsust veel vastu ei võtta siin komissionis ja see eelnõu läheb oma menetlusega edasi sedagi siis, et nagu ma juba korra mainisin, homme 5. juunil 12 on meil muudatusettepanekute esitamise tähtaeg ja ülehomme 6. juunil siis arutab keskkonnakomisjon läbi need muudatusettepanekud ja teeb siis vastavad menetlust otsused ning seejärel läheb see eelnõu suurde saali otsustamisele, kus siis Riigikogu lõpuks oma lõpphääletuse ja otsuse langendab. Ma tänan väga kõiki külalisi, kes on tulnud oma ettekannetega ja ma tänan ka kõiki Riigikogu liikmeid, kes on võtnud aega ja võtnud osa sellest komissioni istungist, et ma usun, et te veendusite, et see programm ja seisukohtade palett oli küllaltki mitmekesine, et see ei olnud ühte väravasse kuidagi suunatud, see arutelu, mis oligi selle asja mõte, et teha teda võimalikult siis mitme tauliselt läbipaistvalt ja avatult. Aitäh teile kõigile, istungi lõppenud.